Weh yuh come from inna road yah? Bro, seh mi yard, mi a go deh. Weh yuh seh yuh live? What's the name? Yuh seh yuh look nice. My name is Amanda. Amanda. Bwoy, Amanda, yuh know, like, yuh smile nuff, bro, but people kinda tek yuh, yuh know, I'm kinda like short girl. Yuh look like my type of lady. But a first mi see inna dis community. Yuh new? Mi really new. Mi grew up inna village, yuh know, but true mi did kinda fly out. Mi spend one 3 month and do some work. Oh, so yuh come from foreign? Yeah, mi kinda come from last week, yuh know. Oh. Rain just fall and wet up some a mi clothes, and so mi kinda feel vex, mi just put dem inna di house and seh mi tek a walk, yuh know. How up a yuh live? Right up deh so mi live. Up deh so weh? Same place. Up a which up mi see yuh point up pon di road up here so. Oh. Yuh look nice. Do yuh have a boyfriend? No, sir. I don't have no man. Wow. Come see inna yuh mouth. A one tongue ring dat? See yuh tongue pretty. Yes, mi have him a come. And yuh mouth look festive. Dat mi even like yuh more. Nails dem cute and something. Like how yuh keep yuhself. Thank you. So yuh keep yuhself every day or just once a while? When mi mind tell mi. My name is Top Link still, yuh see it. Nice meeting you. Up all a big, big link dem pon di top, yuh see mi? Anyways, mi want fi know yuh more still, yuh know. Yuh have a phone fi mi, tek yuh number? No, sir, mi never carry mi phone pon mi today. Tek yuh number now. Yuh number go. Yuh cyaan get fi know mi now, 'cause mi nuh have no phone pon mi. What? Dat sound good. Dat sound perfect. So yuh seh yuh nuh have no number card? Yuh can link it. Mi number new, so mi nuh really know yet everything. Like a normal free. Hopefully mi can see yuh again. Make a one up. So yuh see, girl. So yuh live wid up there, so? Myself. Weh yuh deh yah so? How yuh fi a look mi man? A your man dis? A mi man. Mi name print out pon him, miss. Listen to me, memba seh yuh and your sister, yuh know, rush mi, yuh know. Once like unu waan war mi, yuh know. Now yuh waan come add him pon di list. Eh? A my man dis, yuh know. My man dis, my. He never tell mi seh him have a woman. Listen to me, a my fresh, clean skin man dis yah. Yuh understand? Yuh know. Wah mi tell yuh seh dem a go do inna di lane? Wah wrong wid yuh? No! Yuh come in here and mi first see yuh, so mi waan yuh can dem she, yuh know. Weh yuh move so? A move. Yuh pestilent or something? Mi nuh pestilent. Mi seh mi want yuh, mi want yuh. Yuh come like pain inna backbone. Weh yuh a move so, girl? How mi a move? Seh yuh and her deh. No, yuh mad? Mi fi deh wid her? A see girl see mi and a look mi one day and mi kinda just change two words wid her and she, mi and yuh deh. Wait, wait, mi and yuh deh. Yuh cyaan have she, yuh know. Because she a breed. What? Four man sperms inna dat. What? Four man. Yuh want mek no How four man fi breed mi? Hello? Memba seh yuh dem. Yo, calm down yuhself, man. Yuh see girl like she a breed. When yuh come from wid dem acapella style. All yuh bredda sperms inna da belly deh, yuh know. Who bredda sperm? Fi yuh bredda sperms. Popeye sperms inna da belly deh. A Popeye bredda. Yo, yuh want a Popeye bredda. Yuh want two bredda dem? People business a wah gwaan. A two bredda dem yuh want? Two bredda dem yuh want, wah? Yuh cyaan get di two bredda dem. Mi want one. Mi want di rich one. A mi feelings tek yuh, girl. A see yuh terrible, man. Yo, yuh know what? Mi a mek a move. Yeah. What about this? My man a want come tek my man. That's when yuh see people business, yuh haffi walk past and chat too much. Damn, damn, damn. Idiot. Hello, hello, hello. Come here, man, and talk bones. So yuh come from, yuh did seh mi pants fi have a foul cub. Sid, nuh worry about dat, man. Mi sorry fi tell yuh seh yuh pants fi a foul cub. What yuh want? True time, yuh man deh a play, play round mi head. Yuh know, a likkle joke mi deh a run, man. Well, mi nuh run certain or certain joke. How may I help you? Kinda did like yuh when time mi see yuh over yard, yuh know. No, yuh cyaan like mi, mi a yuh niece. I couldn't tell yuh so. Yuh see? I am your niece, don't you realize? Don't worry about dat. Tell about niece, mi like yuh. Mi like myself too. And yuh father, yuh know, yuh fi worry about, yuh nuh worry about. Mi a worry about mi father for? Yuh nuh worry about mi, mi a outta family, yuh see mi? So weh yuh a go? Mi a go a shop. Shop? Mm-hmm. Yuh cyaan gi yuh money, mek yuh buy something. Gi mi money. Seh yuh love money, so gi mi money fast. Yuh seh yuh gi mi money fi go buy something, and mi seh gi mi money. Something wrong? See yuh money mek woman have respect. Mi nuh have no respect. A tripping, mi soon get money, man. So why mi cyaan get di money now? No, mi a get it now. Money inna mi bag. Yuh see mi? Hold on, no, man. Weh yuh a go buy? All yuh seh want know too? Yeah. A go buy bun and sausage and one sausage. Voice loud though, like yuh tongue so heavy. Yeah, yuh a go gi mi money now? Wah dis man a walk past mi so? Yuh know him? No. Him all a tap and a answer mi. Yuh a pass mi a pass. Yuh a pass mi so, daddy. Like mi seh so, yuh nuh see? Mi just a pass and go my way. Mi nah. Come here, come here, come here, come here. Eh? Come here, come here. Talk to mi now, mi call. Come here, man, mi talk to yuh. Come here, father. When mi move, seh, yuh know him? No, mi nuh know him. This is a Marvin. Oh, a yuh dem call Marvin? Yeah, Marvin. A yuh shit inna bucket down so? Which part? This one a bucket dem. Down inna town? No. Mi shit a mi yard and mi shit a bush, mi nuh, dat is. Show mi one news a go on from last week since mi come inna di place, seh one Marvin shit inna one bucket down. So wah yuh seh? Wah stress yuh out, Marvin? No, boy, mi a pass, mi a pass. Like when I need a drink, I run mi door, so mi a go buy a drink. Nah, yuh weh yuh seh, Marvin. Talk to mi loud and clear, no, man. Mi seh, mi a come through di lane fi buy something. Right. Yeah. So mi go there fi buy a drink, so mi seh mi a pass and back a mi yard. Oh, a gold teeth yuh have in? No, man. Yeah, weed and something, yeah. And then seh mi, by time di man seh mi bun drugs, and by time mi hold di man seh mi bun. Oh, yuh bun drugs? Di man seh mi bun drugs, but mi never bun drugs. Correction. Correction. Right. Yuh look fi mi, yuh see. Right, mi see seh yuh nuh bun drugs, man. Right. But everything good, everything good differently. Come on, mi deh, man, and mi a go. Because yuh nuh know seh a mi, and mi know yuh long time. One big up yuhself. Oh, yuh know mi long time? Long time. Seh I ride di bike, man. Oh, yuh know mi fi true, man. Alright, big up yuhself, mi dawg. We link, yeah, yuh hear dat? Something, man, mi go left him, $50. $50 nothing. Mek a buy one sardine down there, Jeremy. Yuh see when mi a pass, alright, I go, mi just come up ready because $50. But seh Tango dead and yuh nuh too respond to nobody. Yuh know seh right there, so great now. Hold on, watch yuh word, watch yuh word, watch yuh word. Don't mek dem lick yuh and seh we a tek coke. Mi just seh mi a pass and go through because yuh done know. Yuh know seh yuh haffi go down a shop and tell dem seh yuh forget di something off a card. Card mi have, yuh see it? Card we use. Tell. This one deh. Miss Alice, man, tell him what yuh want. Yuh bun off. Tell him seh fi tek him money off a dat, a Tap Link send yuh, yuh see it? One link and a who? Tap. Yuh never use dem same before? Use dem, but not too. Alright, watch yuh pree. Mom's a go down a shop. Alright. So when him come down? Buy him something off a card. Alright. Yeah. Mek sure yuh down deh, yuh know. Yeah. What yuh doing? A first mi a see him, but him look like a real yute. Mi like, him real yute things, yuh know, and tek care a dem inna life, yuh know, so mi can get mi blessings, yuh know. Oh, well, yuh know, yuh so. But mi a wonder if a gold teeth inna him mouth one a him time, that's why mi couldn't give him no cash. Mi nuh look up inna him mouth, yuh know. Wah mi a look up inna him mouth for? No, mi a talk to him, so mi a look. Lord Jesus Christ. Again? Again? It's a mad gyal listening inna mi life, Father God. No. Wah wrong? No, mi done tell yuh something. Seh mi want yuh. If yuh nuh want mi, yuh tell mi seh yuh nuh want mi. Want mi? A GPS deh pon yuh mouth or yuh hole or something? Oh, yuh follow, follow, follow mi up, mi nah follow yuh, mi nah follow yuh. Mi a go bout mi business and mi see yuh again. Are yuh? Yuh nuh know seh a yuh a Popeye bredda dis yah. Den mi nuh must know mi uncle. Mi and mi uncle can sit up, can stand up and talk. Yuh talk and talk again, so mi know yuh. Yo, yo. Wah yuh know bout mi? Yuh can gwaan weh yuh a go. Mi nah move. Mek yuh look so. Mi nah move. Mi nah move. Mi nuh business weh mi look. Mi nah move. Wah dem deh inna yuh head front? Edges or a wedges? No, di hair pull out. Mek it on. Mi tired a yuh, man. Tired a mi? So gyal a see mi as a pestilent inna mi life and a tell mi seh him tired a mi. A mi a tell dat or a God? So yuh nuh deh? Mi a nuh deh. What? Mi a nuh deh. How a gwaan then? Yo, a first mi a see dis a girl yah. Mi nuh know what. Yo, a wah a gwaan a so? Wah a gwaan a so? Really and truly, wah a gwaan a so? Babes. No, don't babes, because imagine yuh left di hotel for 3 days now, right? 3 days. And yuh up a so wid some butter ass gyal. Babes. Hey, what? Lady. Lady, own up, man. I nuh know seh yuh a woman. Own up, man. Call mi butter. Yeah, when I tell yuh, contract, own up, own up. Don't hold on pon mi. Don't hold on pon mi. A business mi come for. I mean, yeah, move and go. Babes, yeah, watch out, babes. Yuh know seh mi nuh run joke. Babes. Listen, yuh know seh mi don't run joke. Mi tell yuh dis now. Babes, yuh know seh no joke nuh inna wi business. Joke, no, it come like joke tonight because yuh left, listen, yuh left mi 3 days gone, right? And dem a butter ass gyal yuh up here wid, nuh true? Mi nuh left yuh wid food. Mi nuh run joke. Mi nuh left yuh wid food. Yuh know seh mi nuh share my man. Mi nuh left yuh wid money. Oh, so that's because yuh left mi wid food and money. Business operation, mi come up a so pon, babes. Food and money can't please me. Yuh know seh food and money can't please me, sir. Babes, a pleasing machine nah go nowhere. Yuh nuh know dat? Oh, so a dem a butter ass gyal yuh want come please, nuh true? Nuh chat butter ass. Yuh see a girl and stop mi and a come ask mi question bout if mi come from round here. Wid my property, nuh true? Yuh mad, babes. Nobody can build a house pon dis. Oh. Yuh mad. Yuh lucky. Oh, yuh dem lucky seh dem run, yuh know. A lucky yuh lucky mi love yuh. Yuh a come talk bout lucky seh dem run. A lucky yuh lucky mi love yuh. Listen, mi nuh haffi lucky seh yuh love mi, 'cause a whole heap a man out deh weh love mi. Mi tell yuh dat. Mi nuh lucky. Hey, hey, watch yuh mouth. Mi box inna yuh face. Nuh bother come tell mi dat. Hey, mi seh yuh come tell mi a road. Listen. Look how far mi came from, come book yuh inna hotel. Hey, hey, nuh ramp wid mi, if a war yuh want war, wi get. Ramp wid mi, nuh. Fi yuh head hot and my head hotter. So yuh come ramp wid mi badness, yuh come tell mi bout man love yuh. Hey, don't mi fi shot yuh one 10-5 box one time, yuh know, nuh ramp wid mi, nuh, man. So mi come over so mek gyal a chat bout how, bout dem up yah, own up yah, mi fi nuh feel no way bout yuh, right? Mi fi nuh feel no way bout yuh, nuh true. Di gyal dem gone. See a gyal a was dem deh. Yuh see no gyal a so? Yuh know, mi nah go argue wid yuh. Hey, babes, because yuh see yuh now, it come like seh yuh want a housewife and yuh want some likkle batty ass gyal out a road, and dat nah go work wid mi. A box, a box, a mi and friend touch yuh. Yes. And people a pass. Mi nuh business bout people. Embarrass, embarrass mi, babes. Mi nuh business bout people. Like, two way talk. Babes, stop di foolish, yeah? Listen, stop. Babes, stop di foolish, babes. Tek yuh hand out of mi face. Babes, don't hurt upon di road. Stop di foolish, babes. Stop di foolish. Yuh a hurt mi and mi a hurt yuh back. Simple. Oh. Excuse. Yo, mi nuh hurting business. Listen, listen, man. Listen, listen, listen. Yo, mi a talk to yuh. Listen mi. Oh, so seh yuh want come chat to gyal and treat mi like a shit now, nuh true? You know, mi seh mi nah chat to no gyal. Yuh know what, bye. Hey, mek sure mi come up a hotel up deh too, yuh know. Mek sure seh by di time mi reach up deh, yuh reach up deh before mi. Hey, memba. Yuh know, yuh ramp wid mi badness, yuh know, babes. A yuh fi nuh ramp wid my badness. Hey, mek sure, hey, hey. Mek sure mi reach up deh, see yuh up deh, yuh know. And mek sure yuh naked inna yuh house too, yuh know. Mek mi catch yuh. Yuh hear? Mi tell yuh dat. Yeah, yuh see dat likkle bikini something deh weh mi buy yuh, I more come see yuh up deh, yuh know. Okay, come talk bout property and seh, Jesus Christ, Father God, what is for me? Good God Almighty. Wah a gwaan, mi likkle father? Wah yuh a look pon mi so? Yuh have a heart, eh? Yuh have a heart, eh? Yuh really have a heart. Yuh come call mi baby father and when yuh have almost about three or four man surround mi. And yuh have pickney inna barrel a raffle. Yeah, but a yuh a real baby father? That's the point. A yuh a real one? Dem a fake one. Yuh nah drink mad pussy, something wrong, yuh know. So yuh a try seh mi mad? Mi look mad to yuh? Better yuh gwaan now, yuh a go hear. Yuh gwaan alone now. Hello, phone down yuh voice and mek mind and mek people hear mi business. Yuh never come yah so come interfere wid mi, people deh haffi a hear wid. Mi deh yah so a easy miself a wait fi mi bredrin, and yuh come yah so come stop mi, nuh waan see yuh. Nuh worry yuhself, mi soon get back at yuh. Oh, mi a go worry fi yuhself, cause mi nuh fi worry fi mi. Who yuh to? Tasha, weh yuh a do yah so? Yuh see mi, weh mi a do yah so, mi deh somewhere fi yuh? Yuh look homeless. So put mi up now. Yuh know, since mi homeless. Yuh know dem cyaan put up yuh. Yuh nuh bad man. Mi did tell yuh seh mi bad, anything bad fi dash yuh money, a come talk bout bad. Yeah, whole argument. Yuh just pop up. See yuh bad up Popeye. Yuh see mi bad up Popeye? A dung a station yuh waan go wid man name a come talk bout bad up Popeye. What kinda argument dat? Who? Yuh Popeye, yuh deh shut up a mi and Popeye, weh yuh deh fi Amelia. Hmm? People like unu send man go prison, yuh know. So mi blind over yuh over deh? Better yuh gwaan here. Oh, mi always see unu seh inna fight. What day? Yuh see, yuh hear seh mi inna fight? Hmm? Yuh hear seh mi inna fight? Mi hear seh yuh inna fight. Long time yuh hear seh yuh a village lawyer. Nothing wrong. And anything, yuh not even get yuh story dem straight. Mi get mi story dem straight. Mi hear seh yuh out yah so. Mi think mi hear again weh out deh. Mi think Popeye deh, cause nothing a miss Popeye. And Che. Yuh a gwaan till somebody sue yuh. But mi can't remember di bald man. Mi hear seh a whole foreign out yah so. Dem raffle fi baby. Who a di baby father? A yuh? A yuh baby father? Concern yuh? It concern mi, waan know. A yuh baby father? Yuh nuh go breed and get a youth since it concern yuh. Me? Well, look at mi, look at mi mother, mi seh mi can't breed. Oh, yuh nah get di right man, man, a dat, yuh know. Cause if yuh did a get di right man, a bet yuh woulda deh yah so a walk and a chat chat off yuh mouth. Mi nuh want no man, cause di whole a unu a dis a lane yah, a fi everybody. Everybody, big time and Oh, woman yuh want? Mi nuh want no woman. Now yuh tek time and reveal yuhself, yuh come out a di closet. Yuh a one a dem. See, yuh just seh yuh nuh want no man, so weh yuh a seh in other words? Di man dem weh inna dis a lane yah. Tek yuh as example. Tek who? Who yuh a mix inna yuh dirty bangarang? No, yuh haffi Cherry. Yo, mi haffi miself, man. No, yuh haffi Cherry. Yuh haffi Manda. Yuh haffi who again? Hmm? Yuh haffi Fluffy. Although mi can't appear name, little flap back. Yeah, man. Yeah, man. Yeah. Three a dem. Wah mi deh come mek? Four? Eh? Mix mi inna anything yuh waan mix now. Oh, mix inna anything. Mi a Kool-Aid, mix mi. Yuh a Kool-Aid. Must. Yuh a Kool-Aid. Who pay yuh too? Born out inna di raffle fi baby. A see yuh never pickney. Go look fi yuh real daughter. Go on, man. Go look fi yuh real daughter weh name Shani. Weh a mash up herself. Go look fi yuh real daughter, yuh know nothing good fi do. Yuh walk and tell lie pon Shanice and seh yuh and Shanice a friend. Who walk and tell lie pon Shanice? A so yuh mix up and who mix up? Eh? Mi don't mix up. Mi tell yuh seh yuh look cool. Mek walk go look fi yuh daughter. Up up and a mash up. Go on, we buck yuh again. Cyaan buck mi. Mi buck yuh back. A true mi nah pay yuh no mind, man. A true yuh apply fi mi and yuh cyaan get mi. A dat, man. A need yuh need mi, mi a flower. But what? Need yuh need. What bout yuh business, man? Nobody. Please let mi out. Please. Please let mi out. Mi a beg yuh, mi a soon fi tell yuh. Wah yuh haffi tell mi, pretty dear? Mi hear Shanice and Kayla deh chat bout how seh a Popeye breed. A Popeye breed Shanice, but yuh know seh Cherry nuh know. A wah yuh nah seh? Dem seh, yuh see bout Pinky killing? Shanice waan try blame it pon yuh, seh a yuh, so him want di police dem come to yuh, cause dem deh ask who kill Pinky or something, and she deh seh yuh, a dat she and Kayla deh a talk bout. Mi done know seh she a try blame mi already. Mi did start out dat. So lef dat to mi. But yuh know, mi nah let yuh out. Yuh a go back in here so. Please. And don't move, yuh know. No, no. Mi carry something come give yuh fi eat. Don't move. Mi want seafood boil. Oh, yuh chest high. And Pepsi. Mm-hmm, mi glad mi see yuh. How yuh go fi see mi bout? Amelia tell mi something. Amelia tell mi seh, yuh know seh a Popeye breed Shanice. Yuh shock? Who tell yuh dat? Yuh nuh hear mi seh? No, repeat weh yuh seh, tell mi. Amelia tell mi. A could never Amelia, because Amelia miss it to mi seh yuh kidnap Amelia. Oh, yuh dis one, mi kidnap her. A yuh. A yuh kidnap her. Yeah. Me? It a spread round di whole community. So di whole community. Yuh seh mi a kidnapper? Oh. Yuh seh mi a kidnapper? No, no, no. I just know people business. Mi know people business. Mi a GPS. Not no kidnapper, not no murderer. Yuh kidnap a likkle girl. Anyways, she tell mi seh, yuh know seh a Popeye breed Shanice. Yuh can't believe she. Yuh never hear that out of my mouth. So therefore, yuh hide dat deh secret deh. Yuh nuh buss out dat deh secret deh yet. So try nuh stunt wid mi. Me? And see if a nuh mi first buss dat deh secret deh. Mi nuh try stunt wid yuh. Mek di whole community hear. Mi nah buss no stunt wid yuh. Mi and yuh good, man. Wi good like a sun now. Oh, wi good now. Tek anything yuh waan tek. Yuh want di man? Which man? Di tall post. No, mi nuh want no man. Mi quite alright. So why yuh tell mi seh mi nuh fi black? So yuh tell mi seh then. Mi seh, that's all mi a seh, no, just don't go get inna mi way. Oh, so wah mi get inna yuh way of? Yuh man then, yeah, yuh rock wid di baby. How that concern you? No worry yuhself. Yuh want yuh rock wid di baby. Fine, it's alright. Everything is okay. Tek a likkle time and mi a go gwaan down di road. Just memba, yuh know. Memba seh wah? Alright. Memba seh yuh kidnap Melia. Okay, yuh see. Kidnapper. And likkle pickney, mi a pickney, mi a pickney know mi business. A must Shanice go tell likkle pickney, yuh know. Shanice! Shanice! A wah call mi? Shanice, yuh come back and yuh nuh check mi. Yuh never deh here. So Shanice, yuh come back and yuh don't even link mi as yuh father. How mi fi know seh yuh deh here? Just fi show yuh seh yuh nuh care. Wah yuh mean, how yuh fi know if mi deh here? Why yuh never call or something? Yuh nuh know weh mi live? Mi nuh have no time fi walk come down deh so. Oh, okay. But if mi tell yuh seh mi have something up deh fi yuh, walk come up deh? Yeah, 'cause a something mi a come for. Okay. So wah happen? Mi a hear some disturbing thing. Weh yuh a hear? Kinda trigger mi. Wah kinda business yuh and Popeye inna? 'Cause mi hear big, big, Popeye nuh mi father. Popeye yuh father? Who a yuh father? Popeye. Who mi see from mi likkle till now. Alright, forgot who yuh see from yuh likkle. Who a yuh father? Mi nuh know. Yuh a get mi upset. Mi mother tell mi seh a Popeye a mi father. Then boom, mi see yuh come. She tell mi seh a yuh a mi father. But mi nuh know which one a unu a mi father up to now. It come like mi have two father. It's alright. So wah yuh seh here? Why yuh name a call wid Popeye? Seh wah? It stink, stink pon di road seh Popeye a deh wid yuh. Wah kinda argument a gwaan yah? Weh yuh get dem deh lie deh from? Dem deh false news. A false news. A con? Wah yuh seh bout Kayla? Wah gwaan right yah so? Oh, hello, Shani. Hmm? So how yuh just appear up inna mi yard so and don't Oh, so yuh did actually know seh a Kayla, because mi not even did mention her name. I was just about to get to it. Mi hear somebody seh Kayla. Mi not even did know seh yuh deh out yah. Mi nuh know who deh seh Kayla. Somebody else must a chat bout Kayla, but all a mi mind a tell mi seh Kayla, 'cause mi know seh she a news carrier. Mi don't business if somebody seh so or dem nuh seh so. My mind tell mi seh somebody seh Kayla. It nuh matter. Look, Sure. Look how mi beg yuh iron mi clothes this morning and yuh press it and pop off the something off a it. Shanice! Eh? Why yuh A mistake. Yuh can catch it inna brassiere strap, nothing nuh wrong. So wah yuh seh here? Sorry. Who? Sorry? Wah yuh do? The other day mi come yah. Mm-hmm. Now Amelia mi seh. Yeah, she did deh here. Mi never deh here, no. Mi go pon di road. I know Amelia is not here. I know. Wah problem? Wah problem? The problem is, a di story weh mi a hear now. Start di story, because mi nuh have no time fi waste. It stink, stink pon di road seh Popeye a deh wid di Shanice. And mi cyaan understand dat. Blood a Jesus. Yuh mad? Something wrong wid yuh. Hold on, hold on deh. A mi seh it. Hello. A mi seh it. I don't care who waan seh it. But mi know seh yuh of all person, so yuh cyaan get mi back. Yuh ready fi come tell lie pon mi daughter. So, a prison yuh waan my man fi go? A lie yuh a tell. God forbid. It shall never happen. Mi not even a go deh wid yuh. Your days pass. This about my child. My days just start, it cyaan pass. Yuh mad? Yuh crazy? Wah really a gwaan? A yuh a tell mi. Hold on. This a call fi one chair. I'm gonna do some thorough investigation. Yeah, mommy. Come right here so. Me? You're a big girl. She a big girl and what? She a big girl and what? Weh yuh a seh? Mi can't talk to mi own daughter. You're a big girl. A your pickney alone? You're so, mi know seh a di two a wi. 'Cause this weh mi a hear nuh sound good and sound like yuh a back di man, a dat mi a talk bout now, yuh know. Mi know seh it out. It just sound like yuh a pick up fi yuh man, yuh know. Inna mi belly, but. But mi can tell yuh. A mi one born her. Mi can tell yuh. Listen to mi. If this prove to be truth, yuh a go run weh, yuh know. Yuh a go run weh. And mi a tell yuh, yuh know. Papa, your body shall be found. Anyway. Okay. Listen to mi. Mi nah judge yuh. Mi just a ask a few questions. Yuh a nuh no baby. Yuh a big girl, so yuh understand right from wrong. Anyway, a mi a talk to yuh, and yuh dirty pupa, weh never mind yuh. Your stepfather ever put any argument to yuh yet? No. Just tell mi di truth, because see this corruption come inna mi yard yah now, click out tell mi bout mi a indulge wid yuh fi cut like mi a idiot. A what kinda mother mother this? Mi and my daughter deh wid di same man and mi know bout it. And it still a gwaan in yah so. A whole heap a unu stay so inna life. Whole heap a unu. Mi never seh yuh a do it, yuh know. But mi just a tell yuh seh if a so it go. Just mark my words. Yuh know seh yuh a crosses though. Mark my crosses. Fi a look out fi mi daughter best interest. Yuh a crosses. Because yuh nuh come to mi as di mother and suggest certain things to mi. Yuh come call out wi daughter and deh question her and deh put on things pon her like yuh sure seh it go so. A put on things pon her, or mi just ask her. She nuh big enough fi answer. She nuh big enough fi answer. Yuh never know seh she nuh big enough fi answer when time mi deh talk to her, deh ask her bout if she nuh big enough. Listen to mi. Yuh talk like Shanice a look up it. Shanice a 18, 19, mi mean. Yuh don't even know yuh child age. Sperms donor. Anyway. Anything yuh want seh, man, if dat mek yuh feel better. Tell mi di truth, weh God love. Mommy, mi tell yuh no. Weh yuh want mi seh? Mi just want know. Mi just want know. 'Cause wi need fi attack Popeye bout this. Nothing nah go between mi and Popeye. Popeye never touch mi yet. Nothing. So, weh dem get dis a story a from? Maybe true Kayla can't get no more food over here, she a walk a spread rumors. And yuh know seh yesterday she come beg $1,000, mi give her it. Well, di thousand never satisfy her. Man inna di dark must come inna di light. Gwaan play fool. A lie. If yuh know di truth, if yuh know di truth and keep it, yuh just as guilty. Just memba dat. A who guilty? Who guilty? Weh yuh a talk bout who guilty? Wah happen now? It's alright. Weh yuh a do yah? It's alright. Nuh worry yuhself, yuh know. Nuh worry yuhself. Yuh nuh kick off a mi. Nuh worry yuhself. Weh him a do in deh? Weh him a do yah? Yuh know seh him kick off a mi. When mi carry unu go pon vacation and come back yah, mi see him inna di yard and mi run him out and him rush mi when Kayla deh and nearly kill mi. Den bam, wi go pon di road, him beat off mi and Chili. Him thump mi inna mi eye, a doctor mi did go. And dat I never see black and blue. Mi waan sue him. Yuh father nuh fi come back in yah. Him threaten mi. A wah happen? Why yuh look so? Come right a so. Him come tell Mommy seh how much wi a deh. And mi a tell her seh nothing nuh go so. Baby, nothing nuh go so. See? When mi ever do dat, yuh know seh mi love mi old stick. Old stick, old fire stick, blaze good. When mi a did young fire stick. Yuh can't believe, who tell him dat? Nobody but Kayla. Kayla. Yuh watch mi and Kayla. Yuh see Kayla? Nuh gi him no food. When him come over yah, stop gi him food. 'Cause yuh only a feed dem fi carry false news. Yuh believe seh mi woulda deh wid her? Eh? Yuh believe seh him and she deh? Weh mi do wid her? Mi feed her from di likkle to di top. Eh? Look pon her now. And she, why now? Why woulda now? Why? Yuh done talk? Yeah. Mi ask if yuh done talk. Yeah. Yuh sure seh yuh done talk? Yeah. How long since mi hear deh? 22, about 20 year now. I think mi know yuh wid di belly. It's about 20 year. Popeye, yuh see, anyhow, mi nah seh yuh do it, yuh know. And mi not saying yuh do not do it. Mi nah, yuh understand dat one deh? Mi nah go seh yuh nuh do it, and mi nah seh yuh do it. Yuh do it. Right. But listen to mi. Any. Shut up! I swear pon mi grandmother grave today. No, no swear. If di Bible seh. No, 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 stop talk bout di Bible, 'cause yuh agree with mi. This is my child, I am your, you and mi deh together fi 20 year. You are my man. This is my daughter, and I swear pon mi grandmother grave. Anyhow mi find out seh yuh deh deh wid my daughter, because mi know seh unu nah go tell mi di truth, yuh know. No. Whether it go so or it nuh go so. Oh God. Yuh see, at this moment, mi now inna one space, and inna suspense. Mi don't know. Mi nuh know if it go so or it nuh go so, but all mi know seh anyhow mi find out seh a so it go. Yuh see dat deh down deh so? Ah, Jesus! Mi feel like it gone already. Yuh see da hood deh weh yuh have deh so? Weh yuh feel seh him have interest inna daughter and mother front, yuh a go lose it. I know. Hear weh mi just seh? I swear pon mi grandmother grave. No, no swear, no swear, no swear, baby. Hear weh mi seh? Anyhow mi find out seh yuh a one a dem weh name No. Daddy, don't touch me there. No. Dat song nuh go fi mi. Cold bumper tek mi. No. If mi ever can prove it, seh yuh Popeye weh mi deh wid so long, weh dis a pickney a grow up inna yuh hand as a baby so come up like yuh own a child, yuh turn round and abuse her sexually. No, no, hey, no. Why would I do that? God! Why would I do that? Mi dash yuh weh. Oh, Jesus. A dash mi deh dash yuh weh. Mi deh dirt yuh. No, baby, but mi wouldn't do dat. A serious. See, I didn't big enough. Mi wouldn't do dat. When would I, when would I? A here, see it deh, mi clothes mi a put on. And di way how mi get nervous, mi push mi hand inna di wrong part and pop out mi clothes. Not even needle mi cyaan find inna di place. Listen to mi. Popeye. Oh God, baby, yuh know seh. Mek sure seh yuh nuh involve inna dem ya nastiness ya and disgrace and shame and disappointment ya right now when mi hear seh yuh name inna, especially a yuh stepdaughter, yuh mad. No, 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 no. Mi woulda haffi deal wid yuh proper. All when mi love yuh to di end. Yuh just what? Remember seh mi and yuh a go married, so stop think bout dat. We Right ya now, di married call off. It call off. Dis marriage ting call off. Why? Until mi can figure out wah a gwaan inna fi mi, fi yuh, and mi daughter life. Yuh hear wah mi seh? Because if a so it go, hey, Popeye, may God help yuh soul. Yuh hear wah mi a tell yuh? Heaven came down and glorify yuh soul when mi done wid dat deh down deh so. Yuh hear wah mi seh? And yuh see yuh, yuh see if yuh nah tell mi di truth, God Almighty, di tongue weh inna yuh head, it a go come out. Whether inna yuh sleep or out a yuh sleep. Yuh nuh need fi tek out it. Yuh hear mi a tell yuh, 'cause mi, as yuh mother, if a man weh mi deh deh wid as yuh mother, put dem deh argument deh to yuh. First of all, yuh shouldn't involve inna dem deh nastiness, yuh shoulda seh it to mi. No. Mek mi get rid a di man, 'cause mi nah deh wid no man weh a deh wid mi daughter. And mi know bout it. Yuh mad. A Jamaica ting dat, but mi nah do it. Don't call Jamaica inna yuh name. Nuh mix up Jamaican people inna yuh name, inna yuh dirty mouth. Jamaican, don't call dem name inna yuh dirty stinking mouth. Yuh hear mi a tell yuh? Because mi, right now, mi feel like fi stuff down 10 tear out dry scratches inna yuh mouth. Tuck it down inna yuh throat, mek yuh have sense. Because yuh sick mi stomach, all when mi cyaan prove it, mi know seh man deh weh do dem something deh, so right now mi fraid. Yuh know what? As right now, and mi are not sleeping in the same room until mi can prove this. Seh a nuh so it go. Yuh hear mi a tell yuh? Wah yuh mean? Oh, mi can sleep. No, yuh nah go pon none a yuh bed dem. Floor fi yuh. Floor fi yuh. Inna yuh own a house, dat fi reach yuh. Mek sure seh nothing nuh go so. Marco, mi never seh it go so, and mi nah seh it nuh go so. But enough a unu dirty father and dirty stepfather deh have sexual intercourse wid unu own a step pickney and unu own a pickney. And anyhow mi find out it, Popeye, God Almighty, yuh forgot seh a mi did love yuh so much and deh war so much people fi yuh. No, yuh nuh need fi do dat. Stop swear. Everything alright. And mi go go back a di tattoo place and mek dem tek out yuh name out a mi front. Memba seh it deh pon it. No, yuh cyaan do dat, man. Anyhow mi can prove it seh a so it go, yuh name a come off a mi front. What? No, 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 nuh seh dat, nuh seh dat, nuh seh dat, nuh seh dat. Alright, yo, yo, gwaan, gwaan, hold a vibe. Mi a go back pon di road. Just cool down, huh? When mi see seh yuh brain well refresh. And mi need fi see dirty Kayla. Because she A JPS, GPS, yuh know seh mi she a Flow, she a TVJ, she a CVM, she a everything inna Jamaica. So she, dat mean seh yuh see, anytime yuh hear Kayla talk, if it nuh go so, if it nuh near so, it go so. And if it nuh go so, it near so. No, no, nothing like dat. One thing. Anytime yuh hear Kayla talk, a mix up. Maybe wi go so, but sometimes yuh haffi think twice when getting information dem from. Oh, yuh, weh deh fling fling dat deh all over di place, mek so much baby mother deh come to mi and so. Mi nuh trust yuh, yuh know. So if yuh notice weh mi seh 1 million time, mi a, when mi a talk, don't talk. If yuh notice weh mi seh 1 million time, mi nah seh yuh nuh deh deh wid mi daughter, mi nah seh yuh nuh deh wid her. Yuh must know and she must know, but puss must come to show. A go hell and powder house inna dis a house yah, yuh know. When mi find out di truth, yuh know. No, check Kayla today. Mi just cannot prove it now, but nuh bodda think seh mi nah go find out. Move from in front a mi. Yuh see yuh go out a road, gwaan weh yuh a go. Look pon di dirty big man like yuh. After mi wash di whole a yuh shoes dem and yuh clothes. Mi nuh know which gyal yard yuh deh come from fi ever act style. Look pon di slippers weh yuh have on now, yuh dirty. Keisha did invite mi fi a, no, Hear deh. Keisha, no, Keisha, did invite mi fi a no, no a Trey. Keisha, no, a Trey. Trey invite mi fi a drink. Yeah, man, mix up Trey. Fi real, mi soon come back though. Mix up Trey inna yuh nastiness. All when time mi name like him one time, but now, Trey is mi daughter man. No, mi nuh want him over yah. I don't want dat bwoy over yah. I don't want him over yah. Di bwoy is a mix up. Whether yuh like it or not, even if mi deh act one kinda way when mi see him, he is my son-in-law. A mi son-in-law. Mi seh mi see him round di road wid six girl. Naked as di day dem born. I wonder if a jealous yuh deh get. I wonder if yuh deh deh wid mi daughter. No. And deh jealous bout yuh see Trey wid. So what dat have to do wid yuh? Dat concern yuh? Mi just nuh want mi daughter get hurt. Yuh nuh want yuh daughter get hurt? No. From nobody else, so go yuh fi hurt her. Mi never seh dat. Gwaan, gwaan, Popeye. Yuh a waste mi time. Mi want di needle fi sew up mi clothes. Gwaan. Alright. Gwaan, yuh, as long as yuh deh yah so, not until mi find out, I will never cook gi yuh again and nah wash yuh dirty clothes dem again. And a yuh a go clean, wash, cook and do everything. Yuh. Mi done wid yuh. Talk bout mi business. And nuh mind chat, mi lock out yuh backside and mek yuh nuh sleep in yah tonight. Shanice! Miss Cherry! Who deh yah? Popeye! How are you? Afternoon, Cherry. Wah happen? Afternoon. A Shanice mi come to fi talk to. Wah one likkle problem deh? Nuh problem, no. Wah again? Jesus Christ, mi cyaan tek it no more. No, Pa. Watch out. Oh, mi glad mi see yuh. Mi see yuh come yah. Yeah, yuh come yah, yuh never come look fi mi, but it's alright. Mi nah seh nothing. Yeah, your father. Wah mi father do? Come check mi. Weh yuh do him? Eh? Weh yuh do him? Mi nuh do him nothing. A him waan war mi off. Fi wah? Fi yuh. Why? Cause yuh nah mind mi? Nah mind yuh. Mi a see yuh fi gi yuh nothing? Yuh a look fi mi? I mean, if mi a look fi yuh, mi come all over yah a look fi yuh. Yuh call? No, mi nuh call. Alright. Mi nuh call her. But yuh know weh mi live, if yuh look fi mi, eh? Who win? Yeah, tell her dat. Miss Cherry. Yuh get beat up? Mi nuh like yuh father. Yuh cyaan talk to yuh father fi mi? Mi? Yuh nuh talk to him? Push back yuh tongue inna yuh head, bwoy. Mi tongue nuh. And careful a weh yuh a seh to mi. Alright, mi sorry bout dat, but weh dem send mi fi go do? Mi seh man all come up a mi place. Mi nuh know who show him mi place. Man come a mi place. A good ting mi all a lef out, cause him would lick come knock pon mi door. Him just lef, yuh know. Him just lef. Him lucky mi nuh come back come see him. Weh yuh da do? Eh? Weh yuh da do? Yuh woulda see. Oi, oi, nuh bodda wid it. Weh yuh mean? Eh? Good morning. Weh yuh mean? Weh yuh, hold on deh, Kayla. Yuh just come yah, not even good morning yuh backside. All yuh mi well waan see yuh. Weh yuh mean? Di man come. A still mi baby father. Weh yuh mean? Seh him nuh come check mi. Him nuh deh yah, so mi can chat big and loud and brawling, cause mi nuh waan chat dem sitn yah mek mi hear. Oi, oi, oi. Stop talk bout Popeye. Weh yuh mean? A mi pickney pa. Weh yuh mean? Weh yuh da do if yuh come see mi yah? A mi alone fi run him weh from yah so. Not even Popeye. War off mi and Popeye. Not even Popeye nuh suppose run him weh from yah. Him war off mi and Popeye weh day. A true. Mi authorize yuh and Popeye. Acha. Nah, mystify. Hello, Tappy Nice. Mek mi ask one question. Did I, shut up. What business yuh know bout mi? Have manners. Did I authorize yuh and Popeye fi run weh mi baby father when unu see him inna mi yard? No, mi nuh fi yuh yard. Him come a yuh yard? Yeah. Well, yuh can run him from fi yuh yard, not outta mi yard. Mek mi one run him from yah so, cause right yah now mi and Popeye soon lef. See, yuh a come look fi mi and yuh claim to sick. Yuh nah see mi fi gi mi nothing. Yuh nuh even carry one juice or one bag juice. Put a look fi yuh. Dry-handed? Mi nuh dry-handed. GPS. GPS. Weh yuh seh? Weh yuh come bout? Oh, good morning. Mi come fi tell yuh seh a bout di fight, but mi supposed to tell yuh bout di fight. Mi tell yuh seh yuh baby father. Shh. Hold on, hold on deh, hold on deh. Unu a distract and disturb mi ears. Unu a confuse mi ears over dat part yah. Weh yuh seh? Mi come over here. And mi come over here now. Yuh never deh here, a Popeye. Mi seh mi come here come see di man. A bad up Popeye, fi yuh father bad up Popeye inna yard. And seh him want Amelia. Weh Amelia deh? Amelia nuh deh yah? Amelia nuh deh yah. Oh. So mek mi ask yuh something now. Yuh coming over here come tell mi what we supposed to do with dat news? No, mi If we did waan know, we woulda go pon di roadside go ask. Well, yuh never deh pon di roadside. Listen to mi. A she come to, Rani? A yuh mi come to. Mi nuh know weh do she. Talk to mi. Your baby father beat up your husband to be. So yuh need fi beat up back your baby father. Mi nah promise yuh dat. Alright, yuh know. Popeye deh pon him P's and him Q's wid mi. Di two a wi nuh join di same line right yah now. Him deh pon suspense inna mi mind right now. A wah him do? A wah him do, him beat up? Beat who? Popeye can't touch mi. Yuh mad? Popeye can't beat her. Yuh mad? Yuh want him see grave before time? Listen to mi. Yuh see mi baby father? Him go always be mi baby father, all when mi nuh want him back. So careful a weh yuh a seh. Mi more fi beat Popeye fi mi baby father. Right yah now mi head chip. What Popeye do? Okay, unu wi soon find out. What Popeye do? No, yuh shoulda know. What Popeye do? Yuh should nuh ask mi, 'cause yuh a news reporter. Yuh shoulda know, so mi nah go tell yuh. Yuh shoulda deh come tell mi what Popeye do. Popeye nuh do nothing. Oh, him nuh do nothing. Popeye nuh do nothing fi mi chat. A reach dat deh nuh reach fi yuh ears yet. What Popeye do? Eh? What Popeye do? What Popeye do? Mi nuh just come back yah. No, what's this one Popeye do something? When yuh see Popeye, tail bearer. Answer mi, tail bearer. Yes. When yuh see Popeye, yeah, ask him wah him do. And then yuh come back and tell mi. A mi foolish name dem gi people. A tail bearer she name? Yes. Yuh don't read di Bible. Tail bearer. Di same one weh tek out yuh eye time. Where Popeye deh? Where Popeye? Popeye nuh deh here. Him and mi father just left. Di two a dem a par now. No. Yuh can use goat and yuh carry him. When yuh see Popeye, ask Popeye wah him do, and then yuh come back out tell mi. That's why Popeye nuh talk mash up yuh daughter. What? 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 Yeah. What? Popeye mash up. Yuh feel seh, oh, hello, Cherry daughter. Yuh feel seh mi nuh know weh mash up mean? My baby mother. Mash up mean. Explain yuhself. My baby mother, mi have right. Yeah, baby mother right yah so. Popeye mash up. Weh yuh seh mash up? What kind a mash up yuh a talk? Oi, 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 oi. Stop act like yuh idiot. Yuh know wah mash up mean. Yuh know when dem seh man mash up woman, yuh know wah dat mean. Kelly, yuh nuh feel like yuh waan go home? Mi feel like mi waan go. Yuh nuh feel like seh when mi deh a talk to yuh, she answer mi and gwaan in. Kayla, yuh never run Kayla. A prank! Mi catch yuh all a unu. Yuh can't catch mi. Mi catch yuh. No, yuh can't catch mi. Mi know wah mash up mean. Stop mash up mi. Stop ramp wid mi so. A mi baby mother dis. Mi know seh mi nuh run certain joke wid mi baby mother. Kayla, gwaan now. Gwaan. Yeah, fi true, mi a go mi yard. Gwaan, gwaan. Yeah, why mi father? Gwaan, gwaan out a mi yard now. Yeah, mi a go to Popeye. Which one a mi father dem? Gwaan to Popeye, gwaan. Which one a dem? A two father mi have, yuh know. Yuh real pupa. Mi nuh know da one deh. Yuh nuh know yuh real pupa. She seh nuh mind mi. When dem gone, watch mi. Hey, yeah, wah mi do? Not a thing, wait. Yuh done talk to her? Carry mi wid yuh. No, mi nah bring yuh wid mi. Yuh must be mad. If yuh did waan come wid mi, yuh fine weh mi deh. Mi a come now. Yuh nuh waan come weh mi deh. Yuh alright, but mi nah. Alright, Trey, when mi see yuh, mi talk to yuh. Alright, Trey. Now, mi tired a di whole a unu. Mi a lef yuh yard. Come hot up mi brain from morning. Now wah dem do now? Mi can't talk chat sake a dem a people every minute. Mommy, mi a go pon di road. As one come, one gone, one another one. Eh? Mi a go pon di road. Yuh come yah so to mi. No. Lef from out deh so and come yah so to mi. Mi a hear yuh. Come round yah so. Mi a hear yuh. Mi nuh want, mi nuh stay suffer and throw salt inna pot, yuh know. When yuh a talk to tail bearer, tail bearer did deh right deh so talk, mi a hear yuh. A tail bearer, no tail bearer. Tail bearer. Anyway, stay right deh so, 'cause mi nuh know how long yuh think seh yuh can run from mi and how far yuh can move out. Yuh have yuh plan. That's why yuh deh deh wid mi man. Mi and yuh man nuh. Now mi believe. A second somebody come to mi wid it. Likkle gyal. Him bed door glass. Him nah go broke so easy, and my hand a touch it and mi buy it. Listen to mi. Mek mi ask yuh something. Yuh prefer listen to tail bird or tail boy, what, dat yuh pickney? Come, nuh panic, man. Somebody can tell lie pon what? A Kimberly a carry news and she spread it. So dem wicked. Because she nuh have nobody fi feed her. Remember, yuh know, him mama run lef him. Him father nuh feed him. And she a go, she hungry, so she a waan tell mi seh Kayla when hungry and waan sittn di way she love beg, she wouldn't ask mi fi eat from this morning. A true, a true how yuh did a behave. So she just hold her way. Maybe she eat something up di road, up a drive. Stop, man. A man high blood pressure go up. Shanice, come mek mi mek yuh a likkle tea. Don't touch mi. What? Shanice, Shanice, mi ask yuh already and mi a ask yuh again. Yuh and Papa inna business? No. So why Kayla come wid it? After yuh Because Kayla hungry. And a must spread, go see how much somebody out a road. Dem seh mother always last fi hear everything weh dem pickney a do and a nuh lie. But guess what? Mi nuh waan too judge yuh. Mi kinda deh judge yuh, but not fully yet. Yuh seh yuh nuh do it, mek it on right deh so. Gwaan. Gwaan, gwaan, gwaan. Gwaan, yuh damn yuh. Watch yuh name, Papa. Papa. Sir, good afternoon. Afternoon. Yuh know a man round here name Popeye? A man name Popeye? Yeah. So why yuh just see mi and just ask mi? No, 'cause mi see yuh walk inna lane, so, and mi mother tell mi seh round here so Popeye live, so mi a assume seh yuh know weh him live. Sound like a joke. No, a nuh joke. Mi nuh have no smile pon mi face. I'm very serious, sir. Mi just wonder, mi just curious as to yuh just see mi ask mi fi Popeye so. Sir, mi just waan know weh him live. Mi mother tell mi seh a mi father, so mi a look fi mi father. Oh. Yeah. Mother tell yuh seh a yuh father? Mm-hmm. No, by right mi nuh supposed to give no direction to nobody yard though. A mi father yah show mi. How mi know a yuh father? Jesus Christ. No, how mi know a yuh father? Oh, yuh know a mi father? Yeah. Ask mi mother. Ask her. Yeah, mi nuh know. Mi mother tell mi seh a mi father, and she seh mi must come look fi him. So mi a come look fi him. And 'cause mi nuh ask yuh nothing, yuh know, sir. A 'cause mi nuh know di place. That's why mi ask yuh. Mi nuh ask yuh. A know seh a one Popeye wi know bout yah, yuh know. Mm-hmm. A man weh love chat, gwaan like him a idiot, drink beer rum, woman beat him. Jesus Christ. Thank God. Mi shouldn't even tell yuh that still, but a go show yuh weh him live still. Mm-hmm. So yuh a go straight down di road. Yuh a mek di first left, di immediate left. And as yuh mek di left deh, yuh a go see another left turn into di, mek di second left deh now. Yeah. And go straight up di last house inna yuh back. Right. Yeah, man, and di only reason mi tell yuh, 'cause mi waan yuh poison drink. No, mi nuh wicked. I have a good heart. What good heart? Yuh soon find out a weh yuh a deal wid. Hello. Hello. Waan talk to yuh. I'm afraid to ask yuh. No, man, yuh nuh haffi fraid. What kind of question that? Yuh single or yuh taken? Nuh tek too long fi answer. Single or taken? Yeah, yuh single or yuh taken? Mi single. Yuh single? Yeah. That's good, yuh know, because dem man around yah so, dem have tendency fi have more than one woman. More than one woman? Mi nuh even have one woman. Good. Good, a good thing, yuh know, good something 'cause kinda feel like it, yuh know. Yuh like mi? Oh, look, yuh see mi slippers dirty and Mi nuh business bout yuh dirty slippers and yuh bite up toe. Kayla! Wah yuh do round yah? Wah yuh a do yah so? A mi fi ask dat, yah so mi live, wah yuh a do yah so? Why yuh live yah so? Look how long from mi run from yard. Wah yuh a do yah? A mommy, mi seh, girl. Mommy tell mi seh, a round yah so mi pa deh. Yeah, yuh believe mommy bout dat? Memba di last time, yuh know. Mi mek a white man come a yard. Come seh white man a mi papa. And when di man came go do DNA, not even 1% a di man blood nuh inna mi. Not even 1%. Mi feel shame. Oh God. So wah yuh a do yah? Mommy tell mi seh a Popeye a mi father. And him deh round yah so. Which Popeye a yuh father? Mi nuh know, a just dat woman tell mi. One Popeye deh round yah so, yuh know. And a idiot, fool Popeye. Thank God mi come wid sense. A man dat weh love drink rum. Mi always see a walk and mad out sitting like. Yes! Yuh nuh know seh yuh have a woman. No, man, yuh know a name man deh as yuh father. Show mi weh him live. Nuh badda go inna no deep discussion. 'Cause mi eager fi meet my pa, yuh know. 'Cause mi never, mi And yuh know seh nuh deh yah, 'cause nuh deh yah, mi a come, nuh deh yah, but mi know spot mi can find him still. Weh yuh can find him? But if him nuh deh a rum bar, him deh somewhere, somebody come from somebody, and mi haffi go walk go a man deh yah, 'cause sometime go a man deh, find another woman. Yeah. Yeah, 'cause, yuh know. So yuh know too much? Girl, mi a GPS inna lane yah, know everybody business. Bright. And bet mi seh yuh nuh know yuh book so. No, yuh see come a shame mi, yuh see mi a so a look man. And yuh waan come shame mi, yuh see mi a look man. Sir, if you wanna have a comfortable life, I advise you to go. My sister is very much senseless and doesn't, she can't cook, she love beg and everything. Mi can guarantee that a so she used to stay around her yard. She nasty. One time mi see, yuh know, mommy tell her seh she fi wash di rice, yeah? Yeah. When mi look a bleach, mi see rice a soak inna. Jesus Christ, mi gone. Yes, she poison yuh. Yuh cannot do that to mek him man go. Weh yuh run di man fah? Come on, yuh show mi weh mi fi live. Thanks, yeah, you're welcome. Look, yuh run wid di blinding man. Kayla, mi nuh have no man. All mi want is a man. A so mi deh, mi nuh no man, yuh know. Every man in here have woman. Go turn man of God. Come. Follow mi go show mi. Come mi go show yuh likkle idiot papa weh yuh have. Yeah, man. See yuh father likkle old broke down shebe shebe yah. So who? Mi girl, Miss Cherry. Miss Cherry, Popeye daughter. Good afternoon. Popeye daughter. So why she nah seh nothing? She dumb? No. No, she nah seh nothing. If yuh afraid a her, yuh know. She beat man. She beat yuh father. Oh. 'Cause him nuh no sense. A who a fi her mama? My mother. Yuh never know mi have sister? Come here, come here. Stand up right so, mi nah whisper inna yuh ear. All when mi tek time a whisper inna yuh ear, di whole world still a go hear news carrier. Listen this. So all di news weh dem carry come to mi fi get money and sitten fi nyam. Mi nuh have no money now. Yuh nuh tell mi none 'tall a dem deh time deh, yuh know, seh Popeye breed yuh mother. How yuh nuh tell mi dat? Mi never know, a today mi a know. So a today yuh meet dis a girl yah? No. Wi nuh grow up wid no father. Wi just grow up wid mi mother. So how yuh know seh a yuh sister? A mi mother pickney. Mi used to live wid mi mother, den mi run from mi mother come yah. And yuh know all dis while seh a Popeye daughter dis and yuh nuh tell mi? No, today mi know. Mi a tell yuh, yuh know, hear mi good. Mi seh today mi know. Today mi see her. No, mi hear weh yuh seh, no, but mi know seh yuh a lie, so mi haffi deh repeat back miself. Kayla, mi nuh believe yuh. How long yuh know seh a Popeye daughter dis? Couple minutes ago. Yuh seh mi know a long time. Inna so mi did haffi live. Oh. Who? Mi. Yuh? Yes, mi. Yuh mad. Weh? A lie yuh deh tell. A move mi waan move in. A lie yuh a tell. A move in, mi waan move weh Popeye deh. Mi waan meet her mother. No, fi mother nah come yah so. Mother name Cynthia. So she nah come yah so fi now. He live back, she nuh live yah so. Likkle girl, yuh how much year old? 16. What is your mother name? Cynthia. And weh unu come from? Mi come from back, Yuh nuh know weh yuh come from, yuh shoulda seh it already. No, a place, weh call it, it twist up mi tongue, Lagalelo Bush. Huh? Back a Lagalelo Bush way. Back a Lagalelo Bush? Yeah, yuh see how mi tongue a try to. Hey! Back a Lagalelo Bush. Yeah. That's why yuh stay so. How? Look how yuh look. Pretty. Like di place weh yuh come from. But the place is so yuh dress up like Santa Claus and come down a mi yard a come chat bout mi man a yuh father. No, mi a celebrate Christmas early. Mi come fi collect yuh wish list. Papa, this thing. Mi nah answer yuh. Whole a unu mad. Wi nuh mad, yuh know. Come on, Papa, fi put out yuh. Everybody weh come deh wid Popeye after mi, dem mad. 'Cause mi did done psycho already and di whole a dem mad. Listen to mi. Yuh see yuh likkle liar gyal? Right now, mi nuh believe seh a Popeye daughter dis. Tek yuh friend and come outta mi yard. And sis, a not mi friend, and mi deh go fi Popeye, 'cause dem just Mi just do a. And him give Popeye jacket, yuh know. A wah gwaan, him give Popeye di first big jacket. First big, di first big jacket! Shoulda some piss it dash pon yuh, chat too much. Come back inna mi yard and see wah mi do wid unu. Mi fi come in deh? Yeah, put it. Mi never hear anything. Yes, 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 man. Right person mi a come to. How yuh embarrass I? How yuh embarrass I so yesterday? How yuh do dat? Eh? Yuh mek mi, mek man a flip coin fi raffle belly. And yuh walk gone wid di likkle bald head man. So weh mi stand? Eh? Weh mi stand? A nuh my belly. Yuh never hear wah mi seh yesterday? Yuh never hear wah mi seh? A four a unu, right? If mi check again, yeah. Four. Mi have quadruplet. One fi each person, nobody nuh get left out. Leave mi alone, yuh understand now? Listen mi. Yuh understand? Mi nah mix up inna dat deh blender deh. If a fi mi pickney, a my pickney. Yuh done mix up inna it already. That's why and it a gather juice. And di mixture dem almost finish. So mek mi see how dat a go work. Dat yuh cyaan back out a it again. That's why mi a try tell, a yuh wrong fi mix up inna mi. That's why some a wi man fi know wah wi a tek up. Exactly. 'Cause mi careless ting fi go round a spread, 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 and a spread, spread, and a. Yuh want pums. So yuh just go every single place. Senior. And then when yuh breed. Real biologic daughter dis. See di same ting? Wah yuh a talk bout? Yuh daughter. Daddy, Jesus Christ! Hey, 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 hey. Who she? Stop push mi sister so. A yuh sister? Yes, and yuh daughter. God. Wah yuh mother name? Yeah, yeah. Don't tell mi seh yuh nuh know Cynthia. A yuh mother, Jesus Christ. A Cynthia did yuh mother all along? Yeah. So wah yuh did a do round deh all along? No, mi run weh. So yuh nuh happy fi see yuh pickney? Papa. Hug her up. So wah dash out Trish now? Hello. Yuh cyaan see a jacket dis, yuh know. A dead stamp a yuh dis, yuh know. Look, catch yuh forehead. Yuh see? So why now? Why yuh mama choose fi send yuh now? No, yuh see, I was so, yuh know, the way that I was so determined to know who my real father was or is. And yuh see, she tell mi seh a yuh, and she tell mi seh yuh live round here, so mi seh mi a come. But mi never did know seh a here so mi sister live. Shut up, man, yuh hear mi a try have conversation with mi father. Yuh seh mi fi come inna yuh business, so nuh come inna my business. Mi nuh inna yuh business, and yuh care yuh business come here, so mek mi see yuh business. Wah unu a talk bout? No, man. Yuh too fast. Oh, yes. She a threaten mi, mi can tell her 'cause yuh know bout it and a yuh too. She a threaten mi. Threaten yuh bout wah? Mi nuh know who go tell her bout how yuh breed Shanice. And she know bout it, and she threaten mi. No worry yuhself. Yeah. So all yuh do when mi start ask yuh fi things, nuh gi mi. A guy ready. No, no, yuh deh pon di pay bill. Yuh deh pon di pay bill. Every week, mi get a pay bill. Daddy, how much sibling mi have? Let mi tell yuh how much yuh have. Let mi see. Yuh have around 50. Yuh nuh around 50, weh yuh a jacket. And some weh nuh born yet. One a belly a jacket. Di one up a head a jacket. Another one a jacket. A full suit dis. A nuh jacket. Yeah, jacket, a nuh push mi. A nuh jacket, a full suit. And mi seh, a jacket. A jacket inna di belly. A jacket inna di belly. And a don't feel a jacket. Who fi seh di jacket sell? No, a T-shirt. Stop, 'cause what jacket now? A T-shirt. Hey, hey. Come now. Yuh nuh happy fi see yuh pickney? A so yuh greet yuh daughter? Mi happy, but weh yuh not even tell mi wah mi name. Mi nuh. Yuh see, yuh not even know yuh pickney name. Mi never want yuh and Kayla fi be sister. Why? Unu continue talk, mi a come go bout by mi business, 'cause my business wi a go bout. Mi never want yuh and Kayla fi be sister. I wonder why now. Because. Wah dis for? Because. 'Cause. 'Cause wah? Yuh a go dead inna mi ears like a ticks now. A move mi a move wid my big box. Yuh better tek out Shanice and Cherry. Move in wid dis big box. Mi big bag inna yuh house. Yuh mussi mad. Yuh a mi stepfather. Step yuh backside out so. Yuh bright. Stepfather weh? See to mi, yuh did put up Shanice and Shanice a di jacket and yuh tek Shanice and yuh better tek mi too. Yuh big enough. Big enough fi go weh? Yuh can go deh, go find man. Mi nuh want no man. Hey, yuh see, anywhere mi go, mi sister follow. So mi nuh know how yuh a go deal wid it, yuh know. And mi a yuh pickney and mi mother send mi to yuh. And mi know seh a mi pickney, no day deh needed. Yeah? So yuh see, yuh a go carry mi, and yuh a go carry mi go up inna yuh yard, and yuh a go tell yuh Yuh woman name Cherry, weh just run yuh outta di yard. Uh-huh. She run unu outta yard? Yes. Outta who yard? Your yard. My yard. Yuh tell No, my yard. Yeah. How wrong? Yeah, why yuh be? Mi nuh business, it better fi mi now. Mi can't walk and beg food. Mi hungry. Come on, again. Come on, mi hungry too. Yeah, manage it. Yeah, manage it. And yuh know seh him woman beat him. Yuh never know seh yuh can't manage it anytime yuh did a walk and a fling yuh something everywhere. No, mi never fling it. A dem tek it. Gwaan, mi can't know, but dem tek it. How mi fi gwaan and mi nuh know weh yuh live? Yuh, weh yuh come from? Mi nuh just bring yuh deh while ago di yard and bring yuh likkle piece a old broke down yard. Yuh never can. And yuh waan come back box come deh, and yuh come my yard broke down. And yuh come my yard broke down. Eh? Eh? Get up. Yuh come my yard broke down. Get up! Papa! Come, come, mi heart broke down. And then yuh waan come. Get up and come and Mi nah get up. Sit down. Go pick mi up. Pick yuh up, yuh better pick up yuhself and come on. Yuh bright. Come on. Mi nah move, mi seh. Alright, yuh waan stay deh, stay deh. Text mi, yuh know weh mi live. Hey! Oh, right yah now. Daddy, woman rice around here, yuh know. Oh, fry dat up? Yes, let mi tek up something, man. Cherry! Baby! Weh she deh? Honey! Good news, honey! Honey! How, Daddy? Come in, it's a baby, good news. Huh? Yes, sir. Weh yuh want? Huh? Weh yuh want? Put this up here so I bet seh a Shanice. I sent her in nasty bad. Anyway, yuh nuh haffi fret bout cleaning up no place, because mi daughter is here now. Oh, so weh yuh tek mi fah? Mi a Huh? A mi a yuh tek mi fah? Yuh nah come yah come live no free life. Mi never did seh mi come yah come live no free life. Everybody here got to, all the female in the yard got to work. The man only go out and provide food in the house. And don't bother feel like we have turkey here or lobster. We only have chicken back and tin mackerel and chicken neck and chicken liver. Because yuh see the money weh government a pay, yuh can't buy big steak. Unless yuh a do scamming. But when yuh a work fi Chiney, liver, tin mackerel. Ah, mi daughter. Yeah, mi shock myself. 'Cause first mi a see her fi this long while, but in front him seh, Cynthia. Popeye, Popeye, mi tired a yuh, yuh know. Mi tired a yuh, yuh know. 'Cause every time, if yuh nuh come wid one new pickney, some woman come wid some new pickney, seh a yuh a dem pickney papa. Wah deh gwaan? No, dat one a fi mi fi true. Cut to fit. Cut to fit. Yeah, what? So yuh kill him. Jesus Christ! Woo, woo, Cut to fit. Yuh kill her now. She favour mi. Yuh kill yuh own pickney in front a mi, nuh bother wid it. No, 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 no wrong, 'cause mi a put dem pon insurance, so in a Nuh bother wid it. Hmm? Nuh bother wid it. What do? Nuh bother think bout nuh kill him right so. No, mi nuh think bout dat. Anyway, she going deh yah fi clean di house and everything and cook. 'Cause yuh nuh love cook. Mi tired a it. Mi nuh love cook neither. So mi fi tek in one next pickney in yah so. Yeah. Papa, so mi gyal, mi seh really push mi down pon di road and lef mi. A yuh fault, your fault. But yuh waan move in a which house? Yuh can't move in yah so. All yuh fi seh mi a yuh sister, and yuh really lef mi pon di road so. Yuh nuh know lef mi. Yuh know seh yuh tek mi fi one big. Oh, mi never fi tell her, tell her sister. Daddy, mi never. Yuh know, yuh a talk to mi like seh this weh yuh a do over and over and nuh nothing, and yuh tek it fi joke. Because mi nah quarrel and mi nah seh nothing. Yuh just tek mi fi one big jackass. No. 'Cause mi a idiot, nuh true? Chris, hey. A September now. Jesus. Jesus Christ. Yuh really wet mi up, come out a di yard and gwaan which part yuh deh go, go live wid yuh baby mama weh yuh deh wid fi 17 years. No, no, baby. Gwaan. Then daddy nuh fi yuh yard this yah. Gimme. No, because yuh father Gimme mi cup, gimme mi cup. No call mi no idiot. Yuh idiot. Mi, man nuh fi beat woman. Oh, so nuh beat mi down di road and push mi down, nuh beat dat. Mi never beat yuh, mi only touch yuh. Stop lie pon him. I know mi see weh she a talk, but she a big a lie. Mi don't big a lie. Yuh must pick up mi. Yuh can't be my sister. Yuh must jacket. No, girl, mi a host. Hey! Yuh see mi inna it. She's not a jacket. You a jacket. Weh your father deh? Mi nuh know weh him deh. Him deh a foreign, a one white man. Huh? Yuh nuh just tell mi up deh so seh not even 1% a man blood nuh inna yuh body. Yuh too big and lie. Yuh nuh seh yuh nuh mi sister. Yuh can't pick up fi mi. Wah mi a pick up fi yuh for? Mi nuh pick up wid liar. White. And yuh come so black. Man. Jesus Christ. And Cynthia nuh have no brown complexion. And a white man a yuh father. Oh, weh yuh seh 0%? We not even seh not even 1% a man DNA. Mi nuh know father. Yuh think seh yuh can adopt mi? Adopt? Yuh can adopt mi. No. Miss Cherry, yuh remember mi come over here earlier? And mi seh mi have something fi tell yuh bout, weh mi tell yuh bout di property. Ah, yeah, right. Yeah, yeah, no. Eh? Yeah, no. Yuh adopt mi now? Yeah, no. All right, yeah. We don't have as much space, but mi can mind yuh. Take out Shanice out a di house. No, mi can't do that. Oh, Shanice can live with you, right? Right. She big enough and she have a man. She can, no, she homeless. No, give her dat cup deh, no. Yuh give mi back. Same wet mi up too. She homeless. Who homeless a bright mi a mi house? So mi can go live deh, yuh want hook up? No, fa, yuh see yuh? Yuh see yuh likkle girl? Mi cyaan see. Mi eye dem nuh. Deh yah sister, anywhere yuh go, mi waan deh deh. Dem have money over yah. Only hope yuh nuh turn like a she, yuh know. No. No, she worse than mi. Mi better. Stop yuh lie. Come here. No, baby, no. Come here. No. Come here. Mi tired a dem foolishness. Come here. No, weh yuh tired a? A mi pickney and mi never know. Mi never know. A nuh like seh mi directly do it. Yuh never know. Mi never know. So as dem meet yuh and tell yuh seh, "Popeye, a yuh breed mi," yuh just own dat. High five. High five. High five. Freaking idiot. A damn fool. Why yuh do dat? A yuh want ting? Ah, yuh push mi down di road. Mi never push yuh. Mi drop. Mi drop and yuh don't even tek mi up. Oi, so weh yuh deh go wid she now? No, she a stay here. Which part it cyaan hold? Him yah so already come like a sardine. It cannot hold. No, mek it be bully beef. Run. Gwaan. Mi a go come back later fi mi bag. Mi go fi mi bag and come back. Eh? No, no, mi cyaan tek di heat. Well, mi a come over here daytime then, 'cause mi sister over here. Alright, even dat one. No mek dem beat yuh. Come go inna da room here. Thank you. Tek off yuh dirty slippers, likkle girl. And mi a buss di glass. Yuh cyaan see it but a glass. Yuh know. Weh problem? Mi waan talk to yuh. No, yuh seh mi a go pon di road, mi a different fish fi fry. I only hope di fish nuh burn up. Mi love yuh. No, mi nah no more pickney out deh. Alright, dis mek it be di last one. Anybody else come here, a jacket. Mi nah no more pickney. Mi never have no more other woman. Yuh see Fluffy? A liar dat. Yuh see seh a jacket him gi mi, a yuh baby father pickney. Amanda, a four man own di pickney. So, mi nuh inna it. Eh? Amanda pickney a nuh mine neither, a four man own it. So yuh have mine forever now. Yuh have mi and di two kids dem. So a mi a dummy? Mi a jackass? Weh dat? Me is the dumb. How? Blind and deaf. No, how? If every woman yuh carry come and tell mi seh a yuh breed dem, mi fi just accept yuh di woman and di child. As I put the cup on my head, I swear I don't have no more woman, and I swear I'm gonna not cheat. A mistake yuh a mek? Or yuh a listen to yuhself? Weh yuh deh talk mek sense? I swear I will not, I will not give you any problem anymore. Okay? Mi gone. Mi a go back pon di road, yeah? Tek care. Memba seh mi have one big money a come, yuh know, so yuh nuh haffi fret. Just cool, tek it easy. Yeah? Chinese, mi a bring seafood boil fi yuh, yeah? Move, right. Move, move! See which food and which boil. Gwaan, which part a dem? Di baby want it. Yuh have dem deh money, eh? So how dat deh baby deh weh inna Shanice belly can, yuh start again. Gwaan, gwaan, 'cause yuh ready fi mi head hot yah now. Gwaan. Gwaan, mi nuh inna di mood fi argue right now. Gwaan. Ketch it nuh, yuh nuh ketch it. Yuh really ducky. Yuh nuh love mi. But I love you. Oh, God have mercy. Watch ya! Wow. Mi tell yuh dat a di road. A sell yuh a sell? Yuh a sell drugs? Or yuh a look other woman? No, nothing like dat. Wah, wah. Mi free fi deh pon di road. Free fi deh pon di road a do what? Yuh nuh answer dem question deh, 'cause mi feel like yuh a go up inna mi business, yuh know. Weh yuh mean weh mi a do pon di road a do? 'Cause yuh deh pon di roadside. Di only body pass yah a di likkle whoring girl dem weh deh inna di lane. And a mi first to yuh, so mi first want yuh. Yuh want mi? Mi want yuh. Yuh nuh want mi back? Mi haffi think bout it. Weh yuh can gi mi? Can gi yuh people business. Mi nuh want dat. Mi nuh want, mi nuh, can cook and clean. So yuh sister seh yuh can cook? She mad. She psychopathic. Guess what she inna? Yuh have a point. So, she so free. Yuh nuh have no food over deh now then? Mi have food. Think, all thing better than food too. What a No, no. A lie yuh a tell. Come on, come on, come on. No, yuh a go di wrong way. Yuh a go di wrong way. Yuh a go di wrong way. Di way yah mi leave yuh. Alright. And if all my baby mother come check mi inna di day, Facebook, all di night long thing. Watch out. Oh, yuh again. A weh yuh come from? Hold on. Yeah, mi a seh no, man. A wah yuh come back fah? Yuh hear mi a seh, man? Weh yuh a seh? Nuh come fi war dis time, yuh know. Oh. Just come fi mek something straight. Mi ready, yuh know. Mi ready, mi ready, yuh know. See, man a run today. Eh? Man a run today. Live fi fight another day. A hear weh mi a seh. Weh yuh a seh now? All mi a seh to yuh, bout mi daughter, mi a want yuh walk far because yuh nah do weh yuh suppose to do, yuh know. So mi a ask yuh fi walk far from mi daughter. So fi stand far from yuh daughter. So, hold on. Mek mi get dis straight. So if mi stay far from your daughter, how mi a go mind mi pickney? How mi a go mek him get things? Dat mi waan know. Tell mi dat. How dat a work? Yuh aware weh woman normally do when man fail fi mind dem youth? Well, cah dem a court. Oh, so yuh have sense. Yuh only a gwaan like seh yuh nuh too sensible. Mi have whole heap a sense, bredda. Yuh a try tell mi seh, but weh yuh a seh don't mek no sense. Yuh deh try tell mi fi avoid my baby mother. Yuh nah do weh yuh suppose to do, so mi must tell yuh avoid her. How yuh know dat? She a tell yuh dat? Yeah. Yuh siddung and talk to her fi know dat. Yuh a gwaan. Yuh siddung and talk wid her fi know dat. Seh mi nah do weh mi fi do. Ask yuh daughter weh him a hide from mi fah. Weh him a go? Just mek sure seh, just mek sure seh da baby nuh short a nothing. If di baby, if mi even dream seh him cry inna midnight because him hungry. Yeah. So yuh a try tell mi seh yuh come back again a check mi one more time. If yuh call it threat, call it what it may, yuh know. But mi just a tell yuh, until yuh can man up and do weh yuh suppose to do, avoid mi daughter. Yuh cyaan tell mi dat. It's alright. What chance? Don't worry yuhself, man. Those who have ears to hear, let them hear. I got rock yuh two face. I must fuck yuh. Wah come fi yuh like come? A weh yuh come from? Yuh know seh mi nuh really come from bout yah though. A just one likkle business mi a do. Oh yeah, 'cause mi know mi never see yuh before. No, sir. Mi kinda realize seh da community a strange though. Mi see all sort a people inna da community. Anyways, what is your name? Yuh know seh a Elroy, but dem call mi Davi. Wah yuh name? Amanda, nice meeting you. Davi. So after yuh shake hand. So how yuh want mi shake hand? Look how more big hug and sitting and seh, "Hi, nice meeting you." Alright. Gyal! Back away from my man! A my man dis! Yuh see mi a walk over now. See yuh do yah. Dis not safe. Weh yuh a do out yah? Mi nuh do nothing. Weh yuh a do out yah? So every man, every new man come inna di community a fi yuh man? Oh! Yuh have four sperms inna yuh belly already. Yuh pregnant? Four pickney inna dat. Mi look like mi pregnant? She have four pickney. Mi look like mi pregnant? Yuh have four pickney fi true? Mi seh if mi look like mi pregnant, dat answer di question. Yuh nuh look so, but okay, thank you. I'm not sure. Yuh have pickney fi true? She a breed. A weh yuh a do out yah so? Dat mi come ketch breeze, yuh nuh see di time hot. Just, oh, yuh couldn't sit up on di veranda? No. Let mi ask yuh a question. Eh? How yuh know him from? Yuh seh yuh meet Popeye? Yuh never seh weh yuh know Popeye from. Why? This is my man. Di tall one, di tall one, di taller than di bamboo dem, yes, a fi yuh man. Yeah, him deh. A my man dat. Yuh come mash up mi fi dat. Dis one a my man. Yeah, Popeye deh. So every new man come inna di community, a fi yuh man. Yes, mi haffi tek new man dem a come inna di community, 'cause all a unu tek up one weh live in yah already. Mi want new man. Mi nuh want nothing weh unu have. Nobody nuh have. Move now. Move. Move mi. Move. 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 Butt up yuh face, girl. Yeah, next one. No, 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 Bill, no, Bill, no. Put down, put down that, put down that, put down that, put it down, put it down. Bill, no, Bill, no, Bill, no. Everybody inna di lane go want yuh, and dem haffi have yuh and yuh deh. Bredda, yuh see why yuh just a ask mi weh mi come from and mi nuh even know him. Yuh know dem a girl yah? No, a dat mi just seh, mi nuh know him. A dat time mi a tell yuh, see dem a girl yah? Dem a girl yah want everybody. Every man weh come yah, dem want dem, and nobody nah get yuh before, so mi murder yuh. Murder who? Not yuh. Mi nuh deh pon dat. Yuh haffi go murder somebody else. Come on. Mi nuh deh pon dat. No. Mi nuh deh pon dat. Mi nah murder yuh. Mi nuh deh pon dat. Mi nah go murder yuh. Mi seh, B, come on, weh mi go over. Come in here, do pon di road. Mi seh, stand inna yuh yard. So if mi come out, yuh come out. Oh, 'cause mi never know seh mi nuh have mind a mi own. So yuh come turn up and pose yuhself fi yuh a double six. Yuh a gi mi dat fah? Fi rake yard, and she seh yard waan rake, trolley dem a drop down. Yuh rake it. A mi a bigger one, yuh know. Mi nuh business, dat nuh have nothing fi do wid mi. Yuh might be bigger one, but a fi mi biological pa. Yuh don't worry bout biological. Mi nuh business. Because I have something that's coming that's going to be biological. Dat deh a nuh fi my father own. But yuh know bigger than yuh, mi seh just come here and yuh soon lef. Mi nuh business. Yuh just come and yuh soon lef. Mi nuh haffi lef. Even if mi a lef, mi a lef, I go spend time up a mi mother and then I come back when I want. Which one? Mi mother deh yah, yuh know. Yuh think mi mother lef? Yeah, rake yard. No, weh yuh fah? Okay. Okay. Yuh nah go rake then? No. Wi a go see. Mek mi show yuh seh mi can pose too. Why noise inna yard fah? A she a come fling up rake inna mi face, but tell her seh, rake yard kinda look good. And yuh never did tell mi so nice. Tell mi how yuh tell mi. Mi a rake di yard! And so she a bawl off a mi. Him waan boss mi up and seh she a bigger one and seh mi haffi do this and haffi do that. Mi never seh yuh haffi do it, miss. Mi seh rake di yard, cause it don't look good. So wah mek yuh nuh rake it? Because mi tell yuh fi rake it now. Yuh must can rake it. Yuh nuh do nothing from yuh come. All yuh do a sleep, eat, sleep, eat. Wah yuh do? A yuh deh so a sleep. Yuh have mi in deh so a work and a gwaan like, wah yuh do in deh? A mi sweep out di house and spread up di bed. But when? A so yuh a practice fi tell lie now? Yuh see she do nothing from she come? Mi do something and stop tell lie pon mi. So none a unu nuh plan fi rake up di yard this morning? Wah yuh do from morning, Shani? Eh? Wah yuh do from morning? A mi been a rake, mi wash plate, and mi haffi cook. Mi tired. No pa nuh cook from morning. A likkle something weh yuh hot up yuh call cook. Yeah, girl. Yuh see, mi tidy up round deh so inna mi story. Mi tidy up round deh so and spread up di bed while she a sleep and something. So how yuh spread up di bed if mi a sleep? Mi seh why yuh... Girl, yuh too lie, man. Nobody nah tell no lie. Mi straighten di bed and yuh lie down pon it and it pull up back and so and yuh nuh straighten it back. True. Yeah, di only thing weh him do a get up, him hot up di food, and then him just go skin up back pon di bed. And not too long, mi a come out yah and then mi see him out yah so and him a tell mi seh mi fi rake up di yard. So, hold on deh. Hello. Hello, Miss Jamaica. Yuh feel seh yuh deh as no queen? Mi never did seh mi deh as no queen. But di only thing weh she do a hot up likkle food and full him belly. No, no, no princess. Okay, so rake up di yard. Shanice always rake up di yard. So if yuh rake up di yard one likkle time, it's not going to kill you. Alright, so yuh see, mi a rake yuh up today, and yuh see, yuh rake up it today, and tomorrow Shanice rake up it. Just rake it. Yeah, nuh fi rake up tomorrow, 'cause di tree nuh spring yet, and nuh fall season. Look pon it. Here, likkle girl, mi nah argue wid yuh, mi nuh size. Just rake up di yard. Size inna clothes and shoes, Miss Cherry. What? Hello? Hello, hello. Excuse yourself, 'cause mi can't hear. Mi glad yuh know. No man, she full a attitude. So wait deh. So yuh a back answer mi now? Mi nah back answer yuh. Yuh ask mi something and yuh seh anyhow mi never answer. Yuh seh, "Oh, ignore yuh, ignore mi," or something. And when mi answer, nuh seh mi a back answer. Mi nuh even go prolong di argument deh. Just wait fi yuh. Mi nah prolong. Hello. Go round deh so yuh see mi lef two cup and one something. Get dem up here come gi mi. Gwaan round deh so go look fi dem. Gwaan. Weh mi a go cook? Just look right deh so yuh see. No, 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 no. Mek yuh stay so. Oh. Yuh too lazy. And not because a nuh my child yuh expect mi fi work out di people dem pickney. Yuh nuh do nothing from when, yuh know. And mi know. Tired. But yuh, mi know when yuh look so bad, mi mek di likkle gyal rake up. Look here, tek di rake and rake up di yard. Tired. Tek di rake and come out a mi place. Yuh was so papa, yuh nuh want it. Rake up di place. Papa can't put mi up. Rake yuh up. And mi nuh want hear nothing from yuh. And yuh be di back and stand it, yuh know, no man. Mi find di thing up deh. So mek yuh a rake mi. Okay. Mi a go throw likkle drink so yuh can get it when yuh finish. Yeah. Gi mi dis. Come fi gi her back yuh rake. Let it go now. Mi rake yuh tomorrow fi yuh. Mi nuh must be here tomorrow. Mi nuh business. Yuh lucky. I know. I am number five. So unu deh argue in front a mi like a seh mi a unu size now. Dis one unu stop di chatting right now. Alright. No more talking. Yuh. Yuh a liar deh now. Gwaan inna yuh house go mek yuh back deh. Cause mi know seh a true she deh talk. She spread di prayer, yuh go lie down pon it and sleep and pull up it. So yuh deh wait till she come back come sleep again. Yuh out a order, eh? Babe. Daddy, weh yuh get mi food from? Hmm? Weh yuh get mi food from? Wah yuh a question mi for? Hey, listen mi. Yuh see dis daddy ting? Yuh haffi go put a S pon it, cause mi nuh know if yuh really a fi mi. What yuh mean, S? Daddies? Yeah. What put on go so? Anyway, babe. Shelly inna house. Can yuh bring back likkle drink and shake? Alright. Why yuh all nuh level talk, man? Yuh just, Yuh hear mi a talk? Mi think yuh did talk a while ago, but anyway, baby, guess what? A piece a money a come fi mi and yuh. So, we can buy a house, or we can just insure di pickney dem, and then inna di future we just bury dem and Before yuh buy one a dem deh fi Shanice, yuh buy one fi yuhself and drink it and lef it dregs. A di dregs dat, yuh know. Dat a di drugs. See it deh. Mister. So if yuh waan come gi mi, right? Mi nuh tell yuh seh mi nuh want him yah. Mi nuh tell yuh seh mi nuh want him yah. Mi come to yuh. Him check mi inna mi yard, and then him beat mi out so. Mi tell yuh, him black and blue mi eye, him broke mi hand, and doctor fix inna one day. Lie was a person. Eh? Hmm? And yuh and di devil a run competition and yuh a gi him a No, yuh broke mi hand inna one day. Anyways, mi nah go do di debate today. Sure. Afternoon. Afternoon. I check fi Shanice. Him nuh deh yah. Him nuh deh yah. Mi nah tek out my daughter out yah. Hmm? Nah, weh yuh want? Yuh know seh a one idiot. Huh? Yuh just seh Shanice nuh deh yah, and then yuh seh him cyaan tek out Shanice out yah. No, him cyaan move her. Him cyaan move her. Then if she nuh deh yah, how him a go get fi move her? She in deh. Mi nuh afraid. Mi a bad man. Him cyaan move her. Cyaan. Shanice, come here. Come. Yeah, Shani. Yuh father come fi yuh. Go and tell him. Mi nuh know him. Really, Shanice? Yuh father come fi yuh, girl. Yuh go see who mind yuh. Mi go see. Shut yuh dirty stinking mouth. Yuh know seh mi nuh like yuh from long time, yuh know. Mi tell yuh seh anytime yuh see mi baby father come inna yard, yuh know, yuh fi shut up. Him a baby dung, baby who? Him big enough now, him a nuh baby. Yuh know seh mi nuh like how yuh stay? Mi don't like how yuh stay. Rumhead, siddung. And behave yuhself. Yuh love exaggerate yuh dirty self. Di man come a mi yard come threaten mi. And then yuh fi get threatened because yuh a gwaan like yuh a idiot. And then beat mi up also. A yuh mate, yuh nuh deal wid dat. Mi nuh No, mi nah deal wid nothing wid mate. Eh? Shani, yuh really a go? Mm-hmm. So now yuh father idiot. A nuh business. Yuh trust him? Yuh sound like yuh jealous over yuh own stepdaughter so. Mi nuh jealous. So she cyaan talk to her own father? No. A nuh look mi a look him back, yuh know. Mi nuh trust dat. Mi and him nuh deh. Next thing dem have a band together, then yuh gone lef mi. Mi gone lef yuh? Yeah. A who tell yuh seh mi a deh still? Mi only inna house, 'cause mi soon done wid yuh. Yuh come here. Yuh eat from morning? Yeah, mi eat likkle hot up and Mi nuh tell yuh seh nuh fi nyam none a hot up yah. Wah mek? Yuh know seh mi nuh eat none a food last night. 'Cause tie mi inna it. But nobody cyaan tie mi. Weh yuh a tell him then? Time. Time. Too much, too much, too much time inna food. Too much time. Wah name so? Wah name time? It's thyme and scallion. Mek yuh siddung, yuh know. Mi like stand up. Talk to her, no, no, she a talk. Weh yuh come a talk to mi for? Yuh shoulda eat, yuh haffi eat all right, all di fat bottom. Nuh lef none. Scrape out everything, yeah? Yuh happy now? Yuh know seh a long time. Yuh see, yuh know seh yuh a grieve mi spirit for a long time. How much she a do every time? No, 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 no. Mi talk on, talk on, yeah. Mi nah nothing fi nobody. Mi nah beg no. Mi come here come check for mi sister. Mi sister, mi come look for mi, busy bout yuh. Who is yuh? Yuh know seh mi tired a yuh. Mi tired a yuh, man. Fit mi did so, man. Yuh waan tell mi seh yuh go out a road and go buy something and come back and carry drugs come fi come gi Shanice, so yuh out a road so? No, mi nuh carry come gi, mi just call her. And yuh nuh memba mi, a Shanice yuh memba. Sitten inna sitten. But mi wi find out one at a time. Don't worry yuhself. Don't worry yuhself. Huh? Who yuh buy milkshake for? Miss Cherry? Mi, don't mix mi. Who yuh buy for? A Cherry mi buy for, but him buy for, yuh know, sister, him did. Yuh feed mi sister, cause come here, she come and she alone eat. Oh, yuh can chat so. She eat. She eat. Dem nuh start work yet. Dem work out yah? A lie. Dem work out yah. Lie, my woman nuh so with him. Yeah. What's your baby? Don't mix mi up. Don't call mi no baby neither. Why yuh do that to mi? Yuh nuh love mi? No. Why? Weh Shanice deh? Yuh breed too much woman. What this pupa nuh come fi him? Stop call her him, him. Every time yuh see one woman, yuh call dem him. Wah yuh problem? How much time mi fi teach yuh? Seh him different from her or she. Yuh must be mad. Lick back wah? Weh yuh deh chat seh? Dat yuh come inna mi yard fi come do? Mi nuh come inna yard to yuh, yuh know. Yuh realize seh mi nuh come to yuh, yuh know. Mi come to she and him. Not yuh. So who fi yard? Papa yard. But yuh go like seh a your yard. Eh? Yeah. Mi nah too tan long, yuh know, because mi haffi go watch mi man, cause mi find a man now. Yuh find a man? Yeah. Thank yuh, Jesus. Yuh won't watch nobody business anymore. Stop watch people business now. Find a man fi miself fi watch, cause mi haffi watch him careful now, cause mi learn from yuh, yuh know. When your man, how much bun, how much pretty come in. Mi nuh want dat happen to mi. So mi haffi watch my one 24/7, round the clock. Mi stop watch people business. Woo! Go a yuh yard, man. Go a yuh yard. Yuh know seh mi nuh like unu chat too much. That's all yuh good for. That's all yuh good for. Don't come back over here. Oi, mi soon haffi mek yuh lef from mi yard. Yuh see anyhow yuh mek Kayla come back yah so? Hmm? Achoo, nuh mek him come back. But a mi sister, mi GPS. Oi, oi, mi nuh want her yah so. As much as a yuh sister. Mi nuh want her back inna mi yard. Else yuh haffi go come out yah. Nuh mek him know yuh business. Else di whole lane know. Half a mi nuh have no business fi nobody. Yuh have any business? No. Weh mek yuh nuh gwaan back which part yuh come from? A who gi yuh dat? Weh yuh get dat from? Yuh come over yah so a come hold cup inna hand. Keisha did mek it gi mi still. Who? Alicia, aye. I just, a buy mi buy. Stop tell lie. Weh yuh get money from? Weh yuh get money? This man deh, wi ask him fi $100 fi buy one likkle bulla and him seh him nuh have no money. So weh yuh get money from buy milkshake? So how somebody buy yuh? Yuh just seh a yuh buy dat. And now a somebody gi yuh it. Yuh is a liar. No, alright, alright, mi tell yuh di truth. Yuh see, mi a come pon di road and mi see one. Yuh know seh mi nuh like yuh style. Every minute yuh mek mi inna sitten. Come out a yard. Come out a yard. Come out a yard, man. Come out a yard. Yuh too terrible and wicked. Gwaan weh. Terrible. Gwaan back a yuh woman dem yard. Go stay wid yuh baby mother dem. Wi nuh want yuh yah so. Gwaan. Gwaan, come out yah. Else a floor yuh a go sleep and a mi tell yuh dat from long time. Gwaan. A so wi come now. She tek yuh space. Weh she deh? See her yah. Yeah. She haffi go sleep pon di bed. Yuh a go pon di floor. Deport yuh back. Yuh mama wicked. Yuh mama keep yuh fi 16 year. Yuh dip her. No, a yuh wicked. Why? Cause yuh coulda find mi. Yuh coulda come look fi mi or so. Cause yuh know weh mi mother live. A yuh wicked. Yuh run lef mi. Him mama. A yuh run lef mi. Mi did a come. Cause yuh know seh mi born. Mi did a come from work one day and time tell seh mi go a country go work. And him mama trick mi and tek some a mi semen. And so come. Why? What kind a crosses this tek up inna mi life, Jesus? Gwaan. Gwaan go cool off. Later yuh come back. Gwaan. When yuh ready fi bathe, yuh come back. Gwaan. If yuh waan bathe. Yuh dirty wretch. Oh, Father, watch him. A right yah so mi deh siddung. Come back inna yard and yuh wi see. Yuh better go sleep a yuh dirty gyal dem yah. Mi nah move from yah so, cause yuh cyaan go in deh. Mi did seh mi a go mek yuh sleep pon di floor, but yuh nah come through di door. Gwaan. Mi see if yuh a pass mi today. Anything, yuh know, boy, sometime mi nuh memba. Wanda! Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, go. Dat gyal a go pon road already. A good ting mi come down yah, mi come catch yuh. Why yuh call up my name so far? Yuh know long mi waan see yuh. A wah mi do now? Yuh know seh yuh wicked. Yuh do what? Yuh wicked, but stop gwaan like yuh nuh know wah mi a talk, man. How yuh mek man a war mi off over yuh fi pickney? Nuh my pickney inna yuh belly? A your pickney, of course. A my pickney inna yuh belly? Yes. And yuh seh go wid all bald head man. Weh a raffle, weh a fi a raffle fi pickney. Mi only a tek money off a him. A your belly. A your baby. Yes, mi only a tek money off a him. Yuh never come look fi mi from dat, yuh nuh look fi mi nothing. Because mi sick out. Yuh sick out? Yuh nuh call mi nothing. How mi go know seh yuh sick? Come yah. Yuh coulda dead wid all mi pickney. God nah mek dat happen. Yuh just, yuh know, yuh deh do nuff things, bredda, weh mi nuh like right now, and it deh mess mi up. But yuh a do nuff things too. Wah happen to yuh baby mother? Wah happen to Shani? Tomorrow mi talk one. Go down. Tomorrow mi talk. Tomorrow, check mi tomorrow, yeah? What a, wah gwaan now? Remember seh yuh tell mi seh fi stay far from her. So mi nuh tell yuh? Wah yuh a tell him seh? Yuh see wah happen a while ago? Okay, good. So now yuh need fi lay out all a di roles fi him. What? Yuh, crib, baby feed, Pampers, clothes, nappy, all a dem things deh yuh need fi get. Because mi see seh hanky panky yuh a play wid mi daughter. Hold on, hold on. Hold on. Yuh a move too fast, mi father. Mi a move fast? Yuh a move too fast. How mi fi get all a dem something deh? See, yuh a gwaan like yuh a footballer, yuh know, yuh whole team yuh want, yuh know. Mi? Wah yuh see mi a gwaan wid? Weh yuh see mi a gwaan wid? Mi nah gwaan wid nothing. We never see yuh wid Amanda a while ago. Oh, Amanda, a tell him deh, a tell mi bout him baby father and give him problem and mi a seh, Mi did a seh same thing too. Yeah, man, if my lady did catch mi, a my father-in-law, same story mi a come up wid. A dat it, yeah, yeah, yuh father, a wah a do, search mi. Shanice. A search mi, a search mi. Shanice. Wah a search mi for? Mi know yuh nuh fool fool. Yeah, she look like she care bout mi. She nuh care bout mi. Open yuh eyes. She been a hide for, ask her weh she been few much days. Ask her weh she did. Yuh nuh need fi seh nothing more. Just ensure seh all a dem something deh. As a matter of fact, mi a go ensure it. How? It's alright. Mi pocket yah. See mi other pocket. It's alright. Put yuh hand inna dem pocket. A go tek dem off. Mi put my hand inna yuh pocket? Oh, yuh seh yuh a go mek sure it happen. A thousand way fi hang a cat without put a rope round him neck. Mi look like a witch, a witch yuh hang and bun dem. Yuh know what? It's alright. Yuh nuh even know di gender. Yuh nuh need fi tell mi seh it's alright, 'cause we already know it's alright. Alright, nuh seh a word. Aye. Yeah. Don't hold yuh father give some likkle. Oh, come and tell you what mi know. Yuh just nuh understand. Every morning yuh done one left on YouTube. And when mi come call dem, nah get up out a di bed. Get up, mi feel tired, man, so mi haffi. Oh, mi buy yuh vitamins. Then yuh can gwaan, mi soon come. Mi soon come. Gwaan, mi a waan collect something from him. Yuh know yuh ungrateful. Oh, mi ungrateful? Yeah, yeah. Tek time talk to mi, nuh see people deh right so. It's all good. We nuh understand. Wah happen? Mi name Shanice, so yuh name? Danny. Oh. I see yuh brawling. Who dat? Just approach. Yeah. Seh yuh just brave so. Yeah, 'cause mi hear seh yuh deh pon di road from a day. True mi nuh come out. Mi stand in from a day 'cause mi kinda have a flu. Mi hear seh yuh a new bwoy deh inna di lane, so mi a wonder. A lie yuh tell. So people a chat dem something fi chop? Yes, yuh single? Yuh know mi nuh taken. Oh, so can get to know each other. Mi can give yuh mi number, and then yuh can chat wid mi. And one kinda look a business. So yuh a look up and down for, yuh a hide from somebody, yuh a look fi somebody? A nuh really hide, yuh know, but then a wah? It come like every time mi deh pon di road and somebody chat to mi, mi nuh know, some piece a sauce. Yuh know, look like dat happen today still, so. Alright, tell her, mi and yuh can chat. So yuh see mi, Shan. Shanice. Shanice. Where yuh from? Round a di lane, out a di yard. Where yuh from? Yeah. Dat a pass up a bushy deh? No, mi turn inna di lane. Oh. Yeah. So weh yuh live now? Yuh know seh a up di road though, but mi all a wonder. Which part up di road? Pass up a bushy, just go straight up. Oh. Yuh know, a likkle red house, but it come like from mi come inna di lane and mi meet all type a people. Oh. Everybody just loud and sitten and, I don't know. Wah yuh mean, I don't know? Everybody just inna di lane and just weird and everybody. I know a long time mi nuh come out, yuh know. Mi just a come out about weeks and odd now, mi deh inna mi house. So yuh a seh? A first mi a see yuh. Yeah, 'cause mi nuh come out, mi tell yuh seh mi did catch one likkle flu. So mi deh inside. So wah deh inna dis a place a fi do now? Like how mi nuh know now about di place. Yuh can't show mi round? Di lane boring, yuh know. Yuh haffi mek mi go out di lane, 'cause inna di lane very boring. Di shop dem lock a daytime. Yuh can't show mi now. Di lane boring. So mi seh mi nah nothing a do if yuh can't show mi now. Yeah, we do walk up and down di lane. No, inna di lane. Just show mi about di place. Alright, come mek mi show yuh. No, no, no. Mi one could never so start. Mi one could never so start. Newscaria, wah happen? Jesus, Jesus. Wah happen? God. Wah happen to yuh? Wah happen to yuh? Mommy, wah happen to mi? Wah happen to yuh? With mi man. Extra. Which man? My man, right yah so. Wah yuh a do wid him? Him tell mi seh him single. Wah yuh mean by yuh single? Wah yuh mean by yuh single? A show him, him a show mi round di place. Yeah, yuh want mi show yuh round di place? Yuh nuh have mi fi show yuh round di place. Weh yuh come from? Yuh over here, man. Just no, mi nuh over. My girl, a fi mi man dis. Him done enter mi already, yuh know. Hello, go tek Popeye. Hold on pon Popeye. Hold on pon Popeye. Wah yuh a seh? Wah yuh a seh? Wah yuh a seh? 'Cause him done enter mi already. Him done enter mi first. A mi second. Mi first. A mi second. Mi first, mi want mi man. Mi second, mi want mi man. Hold on, hold on, hold on, hold on. Yuh see yuh? Wah mi do? Yuh see yuh, bwoy? Wah mi do? Wah mi do? Wah mi do? A tell yuh seh a gwaan sweet yuh sorrow. A gwaan mek yuh out dead. Wah yuh mean by? A gwaan mek it dead. A gwaan mek it rotten off and drop. A gwaan mek yuh pum pum ja rotten. A gwaan mek yuh baby inna hip drop out and buss him head. How di mind? Yuh a pickney? No. Him a breed. Him step back. So come everybody fi yuh a breed. Everybody weh yuh see mi wid, yuh see mi Alright, mi a tell yuh seh him bad mind. A nuh bad mind, mi tell yuh seh everybody inna so, dem tek every man. And who a man dem tek? Mi nuh tek nobody man, a my man dis. No, a fi mi man. Tell it fi mi first, girl. Him tell mi seh single, girl. Yuh did single? Girl, mi just come here fi have fun. Alright. Dis alone a too much drama. Yuh come fi have fun. Yuh look how three day mi deh, everybody want mi, everybody a, yuh come fi have fun. Everybody a holler and pull mi and yuh come fi have fun. Fun yuh want? I gwaan gi yuh fun. I gwaan gi yuh fun. A fun a tek wi fah? A fun yuh want? A fun a tek wi. Sherry! Yuh cyaan look pon mi some way, man. Yuh cyaan mek bygone be bygone. Come on, man. Anyways, a Shanice mi did a ask yuh fah. Yuh and Shanice leave outta di yard and mi nuh see none outta di two a unu come back. So mi nuh know why yuh come yah and come ask mi fi Shanice. A mi fi ask yuh fi har. Yuh a har father, yuh come fi har, yuh tek har, yuh carry har gone, mi nuh know which part. Now yuh come back and ask mi fi Shanice, mi a Shanice keeper? Weh yuh do wid Shanice? Yuh love argument, man. Yes, because yuh come fi har and tek har outta di yard, and yuh one come back now deh ask mi fi har. Dat mek sense? How mi fi know weh she deh? Mi nuh know weh unu go. Obviously, if mi did know weh she deh at dis moment. She a big woman, yuh know. A dat yuh fi know. So even if yuh come back and she nuh come back yet, dat nuh have nothing fi do wid mi and yuh. She a nuh pickney. Hello. Hmm? Yuh know, yuh really nuh have no behavior. Wah mi do? Mi tell yuh fi gwaan, mi soon come. Shanice, yuh ask mi fi get up a morning time come walk wid yuh. Every time mi come, yuh come call yuh, yuh seh yuh a sleep, or dem seh yuh a sleep. And wah happen? Mi come inna di afternoon. Yuh get up seh yuh a walk. Yuh know wi a walk. Wi deh pon di road, mi hear yuh a walk. Yuh a go tell mi seh yuh fi gwaan. Dat look like respect to yuh? Mek mi ask yuh something. Mi a how much? So. No, mi a how much? No. Since yuh, no, since yuh know yuh age, Shanice, Shanice, mi a talk to yuh. Since yuh know yuh age, since yuh know yuh age, yuh shoulda even ask mi fi yuh company a morning time then. 'Cause here yuh a go ask mi how much. So obviously yuh never know yuh how much before. Yuh come back and yuh seh yuh wanna be in my life. Now yuh a cause a problem. How mi a cause problem? Well, mi a di likkle pickney when yuh did fi did deh fi tell mi nuh do things and do it. Yuh never dare. Mi reach di age now mi mek mi own decision. Mi tell yuh gwaan, mi soon come, mi a collect something. Wah big deal? Wah big deal? Just seh yuh mother influence yuh, yuh know. Lord Jesus, mi tell yuh dat unu a mix mi up inna cross. Di and yuh daughter deh talk, yuh put mi in deh. Unu tek mi outta it, please and thanks. It's alright. It's all good. Yuh good, man. Yuh, come here. Come back round yah so. Why yuh smell like man so? Which man? Yuh smell like a five man. Why yuh nuh smell? Yuh nuh smell like a three. Dat a nuh three perfume. Mi see three down di road wid Manda. Five different cologne deh pon yuh. So how mi fi smell like three? Yuh nuh smell like three. No, 'cause cologne different. Talk. What? When mi and Daddy did a walk, wi see him and Manda. When him see wi, him run Manda like some people, yuh know, when a hide, a so him do it wid har. And then a come bout something him did a ask har. Mi never hear when him did a seh good, 'cause mi nuh pay no mind. Where yuh coming from? Mi and him get a walk. Yuh never see when him come fi mi? So, yes. Mi stop pon di road and do something. So how him reach back yah so before yuh? 'Cause mi stop and mi tell him fi gwaan. A mek him come and question mi. Why yuh fi run him? Mi fi run him. Look here. Miss Wynter, yuh and yuh pupa inna unu bangarang, mi nuh want none a unu come torment mi spirit, cause right now a Popeye mi deh yah so a wait pon how long, all now him gone and him cyaan come back. Watch mi and him. Move from in front a mi, cause yuh, if mi nuh come lef yuh in yah, if mi nuh go weh, yuh haffi come out. Anyhow mi nuh come out, yuh haffi come out. Mi nah tan inna so wid whole a unu nastiness. Why yuh want him mad, yo? Mi nuh see seh him nah tek up, him nah man up. A boy will forever be a boy. But a dat a weh yuh shoulda know before. God, man. Trey. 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 How dat a problem? Mi just come fi talk to yuh. Yuh hear mi a seh? Yeah, yeah, yeah. Mek sure, mek sure. Weh yuh lock di door fah? Eh? Weh yuh lock di door fah? Mi cyaan lock up mi place. Trey. Dis a get too much. Dis a get pon top a mi head. Oh, your father talk. Listen, your father seh. Dis a get pon top a mi head. If a never yuh out yah so. So weh yuh a do over here? Weh yuh a do over here? See, same ting. So mi carry yuh over here so fi leave yuh wid him, because mi a seh, yo, at di end a di day, it nuh mek no sense, yuh know. Because So wah do a yard? A yuh baby mother, mi just seh, yo, mek mi carry mi. Like, mi a seh mek she come stay wid him, because a yuh yard yuh come, nuh come from over Papa yard. Over Papa yard nuh come from. Yo, mi a seh, mi can't. What's the trouble with the mosquito dem, man? Him a mad? Hmm? Yuh a mad? Yeah, yeah, man. Yeah, yeah, mad. Mm-hmm. No go. Then when mama do a talk. Yeah, yeah. Mi nah talk to yuh. But dat nah go stop mi from talk. Oh. Mi carry her over here fi lef wid yuh. Come on now, mash up. Dat yuh bring yuh father fi come mash up mi place now. Carry her over here fi lef wid yuh, because mi a seh, yo, instead a she just deh deh a box round, better she just stay wid yuh and call it a day. She did a box round. Weh a box round? Yeah, yeah, all dem disrespect yuh. No, yuh seh it, yuh know, no mi. A yuh seh yuh daughter a box round. And a dat mi seh, mi seh instead a she deh deh a box round, inna di sense, instead a yo, she just a pass round. Mm-hmm. A better she stay wid yuh as her baby father and just call it a day. So, but now mi can't watch her. And yuh deny her before, yuh know. Yuh deny she, yuh know. A true? Yuh deny mi? Mi nuh know, mi nuh know weh him a talk bout. A different something him a talk bout. Mi nuh know. Him just seh yuh deny. So who yuh did deny? Eh? Who yuh did deny when yuh tell her, when yuh seh a something yuh a tell her? Because a nuh fi yuh pickney. So what happen? No, who yuh did deny? Talk. Mi a talk to yuh. Mi tired a yuh a carry mi inna dis circle, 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 circle. A nuh Christmas time. A nuh park wid dem, mi nuh deh inna no merry-go-round. So hold on. Same man weh seh him serious bout yuh. Mi nuh deh inna no merry-go-round ting. This it come down to. Yuh seh yuh nuh inna nothing. Weh she a do yah? A something she come look for. Like how yuh seh a something she did a ask yuh. It just pain mi heart. Listen, man, listen. This just pain mi heart fi know seh, yo. Yuh know wah fi pain fi yuh heart? But mi tell yuh wah fi pain yuh heart. Di pickney weh yuh have over Papa yard, weh yuh claim seh a fi yuh pickney. A dat fi hurt yuh. Why yuh a mek other man a mind yuh pickney? Mi nah go deh so wid yuh. What? Mi nah go go deh so wid yuh. Oh, yuh nah go deh so? Mi nah go do di toe to toe ting. Wow! A nuh mi, a nuh, a mi. How yuh feel wid a groupie? Papa a yuh friend. Father go deh. Di shine head man go deh. How yuh feel? How yuh feel? How yuh feel? Mi nah talk to yuh. Talk, mi talk, huh? Yuh haffi decide weh yuh a do, 'cause yuh have a secret. Yuh haffi decide. Yeah, she have a secret. We all have a secret in this lane. Mi nuh have no secret, 'cause my secret brawling. Who a yuh baby father, miss? Mi have 21 baby father. I want. Never dream so. Admit the fact. Dog, who a yuh baby father? 'Cause mi sure a nuh Trey. Then a who? It's not Trey. Then a who? Girl, mi know yuh secret. Mi nuh feel like. Hello, listen to mi. Stop talking. Stop talking. Yuh see when yuh did a tell she bout she fi mek Popeye go and mind her, and she fi come link yuh now and then. And yes, mi hear bout dat too. Anything Kayla waan seh, she seh. Because mi know weh mi know and yuh know weh yuh know. We alone did inna di room. She never in deh, Kayla never in deh. Weh yuh a try seh? Weh yuh a try seh? Weh yuh a try seh? Yuh never feel like a yuh one did a go deh? No. Yuh nuh have feelings. No. Yuh think dead. Yuh nuh have no brain. A best thing mi a tell yuh. Mi nuh fi talk, yuh know. A nuh my business. So wah mi waan know more than my business? A nuh my business. See when him born. Yuh see when him born, yuh will get di DNA done at di hospital. Yuh nuh haffi pay fi it. Right. And now yuh ask dis a question. And now yuh ask dis a question. And now yuh think fi ask dis a question. When yuh just check mi, mi a tell yuh dat, yuh know, bredda. So mi nuh certain seh if a fi mi, yuh know, or a nuh fi mi, yuh know. So all along, all along yuh never know. No. So yuh nuh know when yuh pull. Yuh a behave like, yuh a behave like a waste youth, man. Yuh a behave like a waste youth. A boy is a boy and a man is a man. So yuh a tell mi seh if yuh have a feeling seh yuh nuh sure if a youth a fi yuh. Can see seh yuh a go try fi figure out if a fi yuh. Mi can see seh yuh a kid inna adult body, yuh know. Yuh a kid inna adult body. Yuh go work wid something anybody tell yuh, though. So, Trey, if a dis a go gwaan and mi come a yuh yard, mi not coming back. If yuh waan see mi, yuh haffi go find my yard. Nah, gwaan, bredda. Gwaan back inna yuh house. Which one house dem? Nuh dis a house, sir. Must waan mi beat yuh so kill yuh. No! Chinese, weh yuh... No! Daddy, mi a talk. Mek she go in and see if mi nuh buss off yuh head. Yuh feel like she mi a go beat or yuh mi a go beat? If yuh lucky seh mi nuh put mi hand pon woman. Put yuh hand pon mi. When mi put mi hand pon yuh. Okay. Shanice, come. Yuh see, from we, I better seh unu homeless. I better seh mi like to know house. Shanice, memba threat, memba threat. Like to fi house. Memba seh, memba seh, memba Bush, memba Bush, obvious. Mi glad yuh tell mi seh come on, come on, come on. A boy is a boy and a man is a man. There's a difference between biscuit and crackers. It's alright. Look, but look how she will talk. Mi shall know. Yuh know who a baby father? Who a baby father? Yuh nuh know who a baby father? No, mi nuh know who a baby father. Mi deh a try figure it out. People a tell mi so. Just know seh. Then dem a, Kayla, she a tell mi seh a prank. Bredda, dem a mess wid mi mind. Just know seh nuh yuh a baby father. A nuh my youth. A nuh yuh, yuh just a water di head. It's like yuh know something and yuh a hide it from mi, yuh know. But the truth shall come. The truth shall come one day. So yuh nah tell mi? Mi? Mi nuh mix up. Yuh better come go home too, yuh know. Yuh better come go home too. Mi, I can go home, but mi nuh mix. Mi inna dealings, yuh hide things from mi. Yuh hide things. And yuh woman a hide things from yuh. And she fi tell yuh who di owner fi yuh pickney. Mi gone bout my business. Yuh see, true mi know who a owner fi mine. So who a owner, mi? Mi and yuh done talk bout dat already. Mi gone. Thank God, man. Mi nah seh nothing still, yuh know. Mi shall know. Mi shall know. Why yuh come now? Shanice, that's very disrespectful. And mi nuh business. Shanice, a nuh mi cause a problem wid yuh and yuh baby father. Why yuh behave like this? Eh? Wah yuh want mi do? Shanice, nuh tek yuh problem out pon mi. Mi deh yah defend yuh. Problem out pon anybody. Nobody defend mi. Mi have mi two hand and mi two foot dem. Mi can pum, pum, pam, pum, pum. Mi defend miself. Oh, mi tell yuh before seh yuh ungrateful and see it a come back come. Shanice, mi try everything fi mek yuh alright, yuh know. All this have scale bird, yeah. Gwaan now, gwaan now, gwaan. And yuh fi have a scale bird. Yuh have so much baby father, yuh not even have a good clothes. Shanice, leave her now, no man. Yuh change yuh hairstyle. I don't share the problem of the man. Come no man, talk no man. Until mi feel like to pull it out, yeah. No man, no boy, no gyal, no hello. Listen to mi. Back up, man. Gwaan, gwaan, stale bread. Back up. Bye bye, stale bread. Shanice, yuh need fi learn. Yuh need fi learn fi communicate. Yuh don't tek out yuh problem from mi. Mi deh yah fi yuh. Come, wait. Shanice, where yuh going? Mi a go fi mi chain. Shanice, nuh go round deh go cause no problem, yuh know. 'Cause mi can tell yuh, mi nah bail no pickney, yuh know. Continue wid di attitude. Yuh deh pon yuh own. Hear dem out deh argue, argue, argue. Mi alright, yuh know, I think mi a kill up myself. Oh, so after yuh disgrace mi in front of my father, in front of Fly Batty, yuh siddung right deh so like everything is okay. Eh? Yuh siddung right deh so like everything is okay. A lick mi lick yuh, of course. Jesus Christ, girl, I'm tear. Okay, let me go. Yuh waan try dat? Yuh waan try dat? I'ma buss yuh skull. Yuh waan try? Eh? Yuh waan try dat? No, mind yuh point fi mi, yuh know. Mind yuh point fi mi, yuh know. Yuh memba last week? Wah yuh have fi seh now? Wah yuh have fi seh now? Wah yuh have fi seh now? No. Run. Oh, no. I waan yuh lift yuh hand. I waan yuh lift yuh hand. Dat yuh shoulda do. Check, check, check. Daddy, come! Daddy, yuh put yuhself inna a problem fi da battered head bwoy, yuh know. Da likkle waste bwoy. Weh him deh on? Weh him gone? Might as well bun down dis tonight. Hold yuhself, man. Bwoy jump di fence, yuh know. Mi seh, mi A seh when him jump it back, bwoy, never hooch him hood. Jesus. Cut it off. Mi seh if I did catch him and murder him and go down GP go lay down. Come, man, come. No, man, no, hold yuhself. When so yuh think him did a lick yuh and get weh? Him real, oh, look at dis. She not even know. Yuh nah see him, man. Wi must see him tomorrow. Hold yuhself. Mi nuh, if him really did think seh mi did a lick yuh and, yo. Good evening. Good evening, Miss Sherry. Good evening. Mi daughter deh here, mi coulda talk to her, please, 'cause it's been a while mi nuh see her, yuh know. Kinda miss her. Yuh talk to mi daughter? She's not here. Mi nuh understand. She soon come back or something? Mi nuh know. Mi nuh know if she soon come back, and mi nuh know if she a come back, and mi nuh know if she nah come back. Because mi think seh your daughter deh weh yuh deh. Yuh see, from di day mi and my man leave and go pon vacation, from dat day until today, from mi step back inna dis a house, I don't see your daughter again. So mi think she deh weh yuh deh. And yuh nuh mek no form a move or call fi find out if she deh dis family, 'cause memba seh she lef under mi roof. Ask mi if mi call, and dat yuh fi do. Don't tell, alright, don't tell mi dat I don't. My apologies. Yuh call mi or anything? Mi call yuh. Yuh have a phone? Di number weh yuh did gi mi, it a work? If it a work, go back go look pon it. Unless a long time yuh nuh tek up yuh phone, mek yuh nuh see di missed call dem. Even though yuh never have mi number and mi did tek yuh number, go back go look on yuh phone. Any missed call yuh see in deh weh 444 deh at di end is my number. Mi call yuh so till mi weak, mi a wonder if, because yuh daughter come home back to yuh, that's the reason why yuh don't want to speak to us. So mi seh, okay, mek it stay. And mi deh pon yah a seh mi daughter nuh business bout mi, nuh care bout mi or nothing. So mi a seh. Well, dat mean yuh nuh see yuh daughter, yuh daughter nuh deh weh yuh deh? Mi nuh see her from when. But I tell her, like, I usually shoulda run come up deh when yuh nuh deh here and come, yuh know, chill wid mi likkle bit and come back down. That's the reason why mi think seh she deh at your home. Mi nuh see mi daughter. And mi a wonder why yuh never did accept di call dem, so mi know seh she alright. But mi nuh understand. Dat mean seh yuh haffi go a station go report dis then, man. Of course, mi have to. She a did how old again? She's 14. She underage. Yeah, big pickney, a baby, a my baby dat, yuh know. And look how long dat she shoulda report already, but mi think seh yuh have her and true mi and yuh go plant peas inna di same line, yuh know. This is the first news to mi seh she nuh deh weh yuh deh, 'cause mi think a up deh she deh and yuh a ignore mi call dem. 'Cause a call mi deh call fi ask her if she alright and when she a come home back. And mi think she deh up a yuh house. I wonder if di likkle chatty mouth one. Dat a, it all chatty mouth one. Mi nuh know how yuh a mix up No, but she know everything, so mi nuh know if she probably see mi pickney. People inna dis a business yah before yuh think bout yuh daughter, right, she alright. Of course, mi a think bout mi daughter. Mi leave him under your roof. Mi come back here, she nuh deh here. Yuh a tell mi seh yuh nuh know weh him deh. So weh yuh want mi fi do right now? Yuh done seh it already and mi go ask yuh back over. Don't your daughter always leave from here and come up a your house? She just come fi 2 minutes or so. So I thought that she was there with you. I've been constantly calling your phone and there is no answer. So I thought that because me and you in some malice thing, we have we beef and we nuh chat. That's the reason why you're not answering the phone. And this is the first news to me, and mi tell yuh already. Mi never know seh she nuh deh weh yuh deh. So mi haffi go report it this or something. Yeah. And mi haffi go try find out weh mi daughter deh. She underage. And fi tell yuh truth, Miss Cherry, if mi can't find mi daughter, a deh so mi and yuh a go have serious things. Look at you. Before yuh come to mi good and mek mi go down a station, yuh come to mi wid war. And a yuh always a tell yuh likkle pickney seh fi come up a yuh yard. Come have dinner wid yuh, sleep fi 2 day and this and that. Now she left and gone, mi think a yuh. Look here, mi a call yuh now and seh yuh waan come blame mi. And a seh yuh come to mi, mi girl. Even if a di police dem come to mi, dem a go address mi better than yuh, 'cause dem go act more professional. Yuh can't deal wid mi so. So if a war yuh want, mek it start. Go call di police. Outsider. Serious. Straight down a station mi a go. Can't find mi daughter. Total foolishness. What's up, why yuh face look like that? Right now, mi not even inna no farmer vibes now. Mi go over Miss Cherry fi go look fi mi daughter. Yuh understand? 'Cause while now mi nuh see her, yuh know. And mi a hear seh she never did deh. Dem think seh him up a fi mi yard. Miss Cherry a go tell mi seh mi pickney deh up a fi mi yard after mi left him under fi him roof. Oh, yeah. Mi nuh understand this now right now. Mi waan find mi daughter. So mi nuh understand. Yuh remember Kayla? Yes, mi remember she. And she kidnap yuh daughter. Fi who pickney? Fi yuh pickney. My seed? Yes, your seed weh yuh produce when yuh open up yuh legs so and push out. Yuh sure seh a Kayla kidnap mi pickney? Yes, she kidnap yuh pickney. Remember what she seh? Long run, short catch. Yuh know seh a true. Mi see her. She up di road. Mi pass her up di road. Yeah? Yeah? Yeah. Go up deh, go beat her. No problem. Wid him. No, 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 talk. Bust her. Fight her. Yeah, dat up again. Can't bother, mi just can't bother. One likkle man just stay out. Yuh can't have man a dem a area, yuh know. Yuh can't have man a dem a area. Yuh know mi ever catch him. I will mash up inna yuh hood. That's a fi mi dat. Hey, gyal, weh mi pickney? Which pickney yuh talk bout? Weh mi pickney? Which pickney yuh talk bout? Mi hear down yuh road seh yuh kidnap mi pickney. Which part mi pickney deh? Yuh see, if yuh did hear seh mi carry false news fi yuh pickney, yuh coulda seh yes. Who give di news deh seh mi kidnap yuh pickney? Gyal, all a man tell seh mi a joke wid yuh. Weh mi pickney? A push, a push mi. Oh, so yuh think mi a push mi. Alright. Yuh think mi nuh a farmer? Alright. Ramp wid mi now. Oh. Ramp wid mi. So mi nah laugh now. Kidnap mi daughter. Mi nuh kidnap yuh pickney. It brawling down yuh road, so yuh tek weh mi pickney. And yuh sister. Yuh own a sister kidnap yuh pickney. Mi sister nah trouble mi pickney. Mi not even know mi daughter. So if yuh tek weh mi pickney. Mi mean yuh know yuh daughter. Girl. Listen to mi now. Girl. I will broadcast yuh. 3 o'clock. I will broadcast yuh. And mi again till 3 o'clock, girl. Yuh should tell mi. Mek mi pickney come a yard, because mi nuh understand how mi fi go down a Miss Cherry and she a tell mi seh mi daughter nuh come a yard from when. Oh. And him believe seh up a fi mi yard. Yuh think mi a farmer joke wid yuh, girl? Yuh waan fight mi? Yuh think mi a joke? Yuh waan fight mi? Yuh think mi a joke? Yuh waan fight mi? Listen to mi. Mi can't tek yuh. Mi can't do no time fi kill yuh pickney, 'cause mi have my own man problem. Remember seh yuh did seh short run, yeah? Long run, short catch. Remember seh yuh did seh, give mi mi pickney, gyal. Gyal, mi waan mi pickney. Think mi nuh no farmer joke wid yuh. Let go mi pickney. A long time yuh fi get liquor yuh backside. Hey, gyal. Give mi mi pickney. Let mi go. Yeah, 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 yeah. So mi nuh have a pickney. Mi nuh have a pickney. Nuh ramp wid mi. Nuh ramp wid mi. Nuh ramp wid mi. Nuh, nuh ramp wid mi. Nuh ramp wid mi. Hey, gyal. Give mi mi pickney. Think mi nuh joke wid yuh. Mi sit pon mi road, mi seh, "Dem a buck all Amanda." Amanda, come here. Come here. Why yuh so wicked all life? How yuh so wicked all life? Mi kidnap daughter. Mi kidnap daughter. A yuh kidnap her. Mi kidnap daughter. Alright, come here. Give mi a laugh. Yuh go confess. Come here, go confess. Come here, this kid here. I see. Shut. Tell your sister the truth. Let mi go. Tell mi nuh farmer joke wid yuh. Mi nah laugh. Tell mi seh a yuh. A she kidnap yuh daughter. Fi mek yuh think seh a mi fi kill mi. A yuh. Chat weh mi pickney deh. Weh yuh pickney deh? Right now, yuh know, it wear off mi head, plug out, yuh know. Mi tek it off a mi body and a juggle it, yuh know. Nuh ramp wid mi. Weh mi pickney? It too a look like unu know mi pickney deh, yuh know. Weh him deh? Weh him deh? Mi nuh know weh yuh pickney deh. A she kidnap yuh pickney. Oh, so none a unu decide, so unu nah chat this evening. A nuh mi. Eh? Yuh mek girl beat mi and tek mi to mi slippers. Mi? Eh? A nuh mi. A yuh kidnap di pickney, no. Pickney, and then dem waan come pin it pon mi. Mi seh, hey, yuh nuh talk di truth, a just buss up head inna di studio yah. Buss up mi head. Mi buss up yuh head. Hell, a buss up mi head. Tell yuh sister seh yuh kidnap di pickney. I did not. Beat her, 'cause she tek yuh pickney. Hold on. Come fi yuh kidnap mi own niece. Hold on. A nuh mi kidnap yuh pickney. A could never mi. But a must fi kidnap yuh and beat yuh, 'cause a yuh hold mi. Eh? So how yuh know seh a Kayla kidnap him? Right. Because yuh nuh hear weh, yuh never hear weh Kayla seh when near yuh did a waan go up deh so. Long run short ketch, mi nuh ketch her yet. Oh, but how yuh know seh a she kidnap him? Right. When him kidnap him? Because it a spread. How mi fi know when him kidnap, when him kidnap her? And listen, oh, and mi nuh know yuh daughter, yuh know. Mi never yet see yuh daughter before. Mi never yet see yuh daughter inna mi eyes before. Stop tell lie. Him a tell Pinky. And Pinky dead. A wickedness. See what a beat her, mek she give yuh daughter before yuh daughter dead. Look inna mi eye. Look inna mi eye and seh mi kill Pinky one more time. Yuh kill Pinky. Mi kill Pinky. Wet mi up. Wet mi up inna this. Mi kill Pinky. Wet mi up inna this. Mi seh, this when mi kill Pinky. It strangle Pinky. Over Pinky body. A wicked, a murderer. A Shanice. Murderer. A Shanice kill Pinky. So wait, wait, wait. So inna this a community a be a kidnapper and murderers around here. Yes. Mi nuh care bout nothing else right now. After di girl waan know weh her pickney deh. Weh mi daughter deh? A dat mi waan know. A dat waan know. Weh mi daughter deh? Weh yuh daughter deh? Weh mi niece deh? Hello. Weh mi pickney deh? Listen to mi. Di two a unu a come gang mi, yuh know. Di two a unu a gang mi out yah. Weh mi niece deh? A matter of fact. Leggo from mi. Don't it seh mi daughter short and pretty and brown? Mi nuh know. Mi never yet see yuh daughter before. Mi seh. Memba when yuh carry mi over here, she never over there. Mi a go mek yuh know. Mi a go mek, watch out. Watch deh. Wait, wait, wait. Mi go mek yuh know. Mi mek yuh know seh dat mi nuh kidnap her daughter. Mi mek yuh know, mi mek yuh know. See Shanice a come deh. Look down di road. See Shanice deh. Go to her. So Shanice a know nothing bout it? Because memba seh mi tell Shanice everything. Go to Shanice. See Shanice deh. Look, look. See Shanice deh. See Shanice deh. See Shanice deh. Yuh ear nah work. Yuh ear nah work. Shanice! See Shanice deh. Shanice deh. Weh? Look, right deh so. Right deh so. Watch out! Hey, yeah. Watch out! Watch out! Watch out! Big stone! Big stone! Gyal cyaan run no. Back to yuh now. Weh mi daughter? How on earth mi fi know weh yuh daughter deh? Mi never yet see yuh daughter before. Mi not even did know seh yuh have a daughter until yuh carry mi over yard weh day and wi never see her. 'Cause she never over there. So how mi fi know weh she deh? I must say TB, yuh waan fi see yuh to blood. But mi help yuh look. Mi help yuh look fi her. Drawers a morning. If mi pickney nuh reach back a mi yard, mi a bury dat gyal deh. Yes, mi will help yuh. Mi will help yuh. Come. Weh yuh slippers? Weh yuh slippers? But yuh gwaan bout yuh business, yuh know. Gwaan yah, 'cause right now mi nah see nobody but mi pickney. Move! Yes, welcome to the end. This is the end. This is the end of the movie. But yeah, it's not the entire end for the movie. It's gonna be continued. Just share it, please. The more yuh share it, I more. Maybe we can carry up to 15. Mi know seh it go stop at 10. So the more yuh share, the more better. 'Cause mi see yuh share. So the more yuh share, the more better fi we fi push it and see more people. It's gonna be more people, more new people, more old people weh unu never see fi this long time. Mi a try find dem up fi add dem to as the series going. See if we can carry go a episode 20 and maybe make it be a whole entire series right through the entire year. So unu can go and laugh and giggle. But anyway, I want to tell you, go over to Empress G TV and Popeye Making a Difference Foundation. We are doing giveaway. I have the video to edit, to put up. I give away a few bags already, and some kids get some booklets, so I'm gonna put up that in the video. So it's not gonna be on this channel, it's gonna be on Popeye and Empress G TV, Making a Difference. I'm gonna put the link underneath the video so you can just dip in the video and find it. Not in the movie entirely, 'cause some people go look it inna the screen. It's not in the screen. Maybe mi woulda put the name on the screen, but the link is gonna be inside if you touch the view part. And I wanna big up Oxtail, Empress G, Cynthia Reid, Stephine Bogle. I wanna big up. Mi miss out nobody active. And Mother Flex. And am I forgetting anybody overseas? Am I forgetting anybody else? Alright, big up everybody else weh mi nuh memba, 'cause nuff people overseas weh mi nuh memba. Mi nuh really focus, 'cause too much phone number. So bless up.